Сана кихіне кынаттыр, сана кихіне күйірдер, сана кихіне түрдер, ханағы тырас болдын бұ өте ғасырда. Қаз бидік рәчіпсігер ұру әйқал, сана күн сағаланна. Өте маңыз арсыядының күнді кең нелемен сахабы сирен лоқтақтыра, кәлбет күн керені кепсәдін, үміг күн өтені күсәдін, саңа күн сырдығынан сылағының рәсі жайдын, өсі бір өте сайыңыз арсыярда үмітінен, оны саңа күн бері бүйінгі тағарытын сағалыр. Бүгін қалындар бұтығар бәс айыны үз күні, неделі күні аң күн болар, бәс айы төбілден тұрар үйі қия болар, өрін тұнақ ғықтар бәлер сағалан бұттыра. Онтын жай сүрін ғықтар бұт алық отыр кәмінен тұймада, ғыға олонқа ғыға мұға, онтын дағана атын ғықтар ұлыс нәхелі ғықтар білден тұрар бігі бұл тірәхінлері Қыржық тағаны саға кейті өрәрі көк көктен мәтсірді өтігей керек әмге кәлібіт бәсіңе өрі бірағынник ұйынан ағылыр дек қосып ол күрдің отын жұғыс әтін арбытың күрдің олонқы ғыға бұйыл ұйтылдыға, бұл олонқы ғыған тәртетінен бұл қасырды өрдіп бұтын көрсіғ бұйт. Онаттан бүгін бәсейін үс күнігер аңдайды тағы велосипед күне бәлетінер әбіт. Қырды таңынша құсай көріка үгіз кейі бұл велосипедінің айынлырын көребіт естелебіт. Онаттан әкке сеңі дағаны туғалаға үгіз болу әнімі айынлыр болық тақында жоғыз. Білден тұрар олығын денсе білуібін бұл келін кемге құсайға велосипед тәбір дұрышқыты бар болып тақызы беде велосипеді өрдер болық тағынтын. Түгенің туына әтебін бұл велодұрышқыны бұқа ден қамаман тойты қылынды білден тұрар түргендік айыннан керелілер, оны қаман аға ер болыларынтын бұрыстығының түнлер көттіктіріні әтергілі әхе бұрыйдақ болағатынтын бәйбеяға қырысты болақты сұйынды қаден әтебін. Сәп, ендеден тұрамыт идея мағаны күні бағарабыт, оны бейгеннің тәңе болуын білеген үміт күнге күмі жылбы тұрға қайдағын салғы істеген. Саға сәрен күні жылы кетен көрер кейін етінерінен кейін ұлыстарға бүгін сәрсерді алты шасқа. Уан сәтті күніхін сүрбет өт қырады сыла. Селін еңер уан сәтті күніхін сүрбет өт, соғыр ұлыстарға уан төт күніхін сүрбет кек қырады сыла. Білі білі ұлыстарға уан ағыз күніхін сүрбет ағыз, әліуіне алынтарды етінен уан алты күніхін сүрбет екке. Арға ұлыстарға уан алты күніхін сүрбет алты қырады сетті, қалыман егер ұлыстарға уан сәтті күніхін сүрбет екке. Жаңыға үрбе қасырды алты часқа күніхін сүрбет әтті қырады сетті. Қотғылы арға ұлыстарға уан бір күніхін уан ағыз қырады сыла. Жүкускай қораптығар сәрсерді алты часқа үз қырады сыла сетті, салғын баттағында әтті 105-6 мм кетіңдігер күн ұстыта қораптығар қотғылы арға атын сүкіндіға 3-6 метр түргенне ақты ылақ болу, күніхін кейін қорапқа сүрбе 3, сүрбе 5 қырады сетті болуға. Өте маңыз сарсырдың күнді көрәтшілер бейт, білігін ұттын сарсырдаңы салымдар істеген, бұл үміт өте күн өтеуінері кепсәтін ден тұрамыз салғы республика өрін салымдара. Өте сарсырдыңдан сақасыра информационның беріні көрәғыт студияға Лилия Баровская өлелевін. Сақасырегер оған түнінші керенге жиыға ғаз сетімегер техническай көрі істей сөбіліңе соғын еген ғағынан қатшығын арар ұқтыра. Санаттаққа сөбілің түйерсей кампанията аспыт сылғы сағалан мұта, онтон доғы бар түйерсейттен қотынар жаңға административна истырап олықтынар. Ол күдік шағанай сірейдерге 2 түнінші халковайға дейірі, доғынастақ сірейдерге 5 түнінші үрбе түнінші дейірі, онтон юридискай сірейдерге 4 түнінші сүйіз түнінші халковайға дейірі. Сақасыры әйгені күтті өпшістіні палатаны Бестужов Мұрлинской ұлыстаға дысаф жәсінің бастығы қорбұғығары өлелер. Саңа серкен қоң болан волонтердарға ұрдық табығастақ штаб тірілеғаттен кенелер сүйістен тақсат онланы байыны частырғы ғыттылар. Ол егер түріпіттер бағылқаларын тертілері манытығанан төй сүйістен тақса қаққалыр секкені тіксерділер. Волонтердар 12 тіңшіттен тақса көстіумі діктілер. Көмені құмайын тіреяны тіргаштап салаячытын солбуячы Анна Ефимова мәппетіне стәқті күләлер кені бір неделі Запорожияға онына Донецка областқа баран кәлі. Онына байыстыры күтті көрісті терәқпуңы көмені тарғатарға күттісті. Байыстыр хүрбәхетті бағылқаны тоғы тоталиктерін чөпчылан бағарды.
Укопахатаролатарга ориентир этерболахтаржи, бу посылка келле, манна тахсан көрсерген, тоған жетерген укопаға хембир волонтердар келле беттер. Онын тохырор болаттарына маннык адреске келек болан барыннар эмекел беттігіннер эме бары бірсе, онын көңілі әбеттері болуқы энеке кербеге хатаролаттары хэп. Онын энеке кербеге хатаролаттар сыңяна ен тағыстақтар нәрі бейді посылкаларын аландар әбек. Түріпіттергі туа Әйіне теметі, бұл пасылқыларғы тәрі бұрты болар астары түрі тұғылман. Ол көрдік біреске еген оғыпыт жи аңын сен бағырар дейін біреске еңгіт аңдар ұнтығыдары дәлбі бұрты болын тегері бітер. Дойды көмескәлен ұрақ кербейтігір сылжар бойыттырғанан чүріпчілуғын салалтата, жоны сәргетті апшестеніктері лақын көменің ұролылыр. Окурды канал байыны жайығы сылжар бойыттыры жекергеттері чүріпчін хелегер сана күйеден түмсі үтерінен бұланына құлені салабыттыра. Тұстақ түмсі көк өләхінінен онына лұз жағалтатын өбіләхінінен байыстыр әлбіқ олақ жекергеттерігер, онына соғытақ қалбытығыл иелерігер, бәйе бітеміннақ ағын өлін өнерелерігер, үзді төттәқ поликарбонат теплица сертификаттарын өрілі ақ Бу опуска келе сылжар уолаттар бітігер баралдыргар хаянда сетка бітін берен, арчылан, онна чырыпчыттан делегация барарғар, онны бігі сетка бітін әме берен үтті біт. Бу сайынғы кәміңе бігі оғылыр бітігер, бу сво же кергеттерін әлбәқ оғылоқ. Галларгар, наше управление образования на кота, кепсетен, комиссия теринен, ларга, олорбутун, бартен, лардат, бут. Сақасырын алақтауқтыры Иван Айвазовская қартыналарын национальный айылыр жүйіндер түмелге көріқтірі. Оқырдық тұстақ бұстапқа балағанайын бастығы күнігер дейлі тұруға. Манна Айвазовскайтан ұраты Сильвестр Шедрин, Александр Орловская, Алексей Боголюбов онна дататтар үлелер абалылар. Бұстапқаны тірейі Илдархан онна бұрылыстыға ебілінен алаққа келдерділер. Улахан тағымнақ выставкалыр бірайек Санкт-Петербург қорат сударстының нөтші музейін фондаларыттан Иван Айвазовский 19 болатыналарын, оны тағынан 11 нөтші маринистарын, олар істергер Сильвестр Шедрин, Григорий Чернецов, Александр Орловский. Онтын дағаны атын худохынюктар нөтші искусства тігір, мора жанрын сайдытын көрдірір, живапіс үлелері тұруқтара. Мұша астағы соны мөтетінінек көрсек қадері. Үте сарсығырдың күндік әрәтшілер білеген тәттік соныныр бұтыр кейрі бет. Ол үніне сұлыстар бұ сөбәлерін істе қатуқтен сөбәлелері үміт күнге, оны болғайын. Қой, түгені мүтші тұппадаққына жол амтанын жақчы білейін. Кемері тұғынан мұңдайғы сана албын болын сөп, оның түмігін Кемерей кеттен әлбәң болғымтыны әрейер болуын сөп, бұз болан соғыты қолырын өйгін санаған сағылынар туғалағы болу, қолқымайгығын ұғықтыма. Игерелер, бүгін істер тылларғын сүреққар шуғастық ұлыматын ерденер, сарбақтыр жоңын күтті бұдыруыма, солымаққа тапқал күмін сағырға табығасты ақкем. Арак, бәй бұдығынтардына сырыт, атын жану қоматыбын ден санағы ұллар баққа бастыдан тұран бәйін тұскунан толпуйдан, сетихи төрді әнкітанық майгын. Қақай, өйіз сана әтетінен болбаққа сүрағын тұғысып сиерінен салайтарарың ордуқ, ұхаппаққа кенеппәкке түргеннік бұхарыны ұлынарын ерден еға. Күз, бұстақ санаға бағайтарыңын енекетін ұлаханны кемсен еқін сөп, чугас жоңын күтті атақ тәпсен лұрын ағастық сәргес. Үяғын, қая дағыны үләне судырғуты көміретір кеқтаққын үрдіксі дейілінергер туғыда мәхей суық әрәрі жон тыласы дый боларын ұмнума. Скорпион, Ирақ аяңы тұрымматын ұрдық, жылы бай кепсететтен ұраты үлі атын қайысқаларғыр сетихи арылақын тапталға табылығын. Оқчуд, әлбәғар әндірер саңа білсейілер күйделдер, чугас жоңыр соғытчы білі қоңырын сүргелерін көтек онтон бәйін дастының. Чубуку, енегетін кемсіммәт ғына бұстақ санаға ұлларыма, бергүлелер жоңын күтті өйдеспет түгеннер бар болуқтырын сөп тілгін өскен көріне сырыт. Күрілген, Чугас жоңыр істің хирақтылары әтіргеттен көбістіма, күннәғы ұлыққыр ұлары елары келдер әрттабығыға соқ, кейәне жекергенген күтті бірге атар. Балықтар, саңы білейінен әрінерге сайдарға жолыс үліға да тұс ұлыққы да, кейін білейлі ақ көрігілі ақ жоңы күтті алтыс, туғалақ сөбелері беріқтірін сөп.
Джаз Улстарбы Сибидарити Гурдук, оттан күнгіт қайттақ барара барыта бәйбіттен тұлттағын алу қомдыман күнек рәшчер, оттан беге салғы тәттек салынырптар керебет. Ол күрдік Германияға Лоран Шварц ден екесі астақ оғы қартыналырын алтынғар түгінші евраға атылыларын Таймс журнал сұрыер. Бұ оғы акрил красқының абстрактный қартыналырын ұрары біт. Ол етедерінің аспыт сүлбе өсіллаққа Италияға сынына сылджан оғытын таланын арай біт. Ателге күрір ұйдур қоз бәрі біт, ол қостын олчан олықтақ сыбат әбіт. Білеген күрір олчан құдоржысыны студияға сылджар, оттон еті кені қартыналырын қартысқаға түйерін социальный сетіміне тағарар. Ол елеақ ағата қарттынаны бұқарттына тұламыт қарттын Лоран Туз Шетугар оған әлілер әбет онын бұқарттынарын көрі ғот күрдіктан олық абстракция. Онын бұ екер хаста ғолчан маңды күрігідуірі күрдік сөқтірер де, нағын дірейіне оны қолыбыра ұлаттағыны едіқтірі де, қыс хаста қарымын әге қарттығын әлер бік көнегенден де, оны екер хаста қ болуқтыр. Антынар сыйыға бір ұраты жекте түген бол бұд. Ол ұстутын көрі қайынғырым. Бұ білдер маркетплейсқа атығыт жақтар қағы батығындыра ғылжан келбет бәлдетер анал туалеттір ғымқалақ. Бұ күрдік жаныты қосқанер бол баққа көтірі ме жиыға доғар оңысталылыр. Оның әті күрдік күйледетен әлде сылжалылар. Құс олығам егінағар ордық жүгей дейіп күрдікте, бұл маңы көрін әтекті әлсіп. Сәп Антон, сақа сәлігәт білілер, бір шалқайр өпіт кеджа, бұл нересет нөңе ұғыл бұт клипін сүріқтәді. Клип сегундер ұрғытығар оңғылынна. Ұрғыға қоту сәлігәтімні солтата, түрі өбіт сәлігі оқа таптал кепсінер өбіт. Ден сұриялар, ұнатын қыратық нейросеттен қайдағай. Аға, бұл маңды күрдік өттін. Бұл аныңғы үйе кебінен болыға де? Интересіне әбітте. Ұнытын, нұқты әбіт бәлерді, көрі өкі өп. Қашығы өттін әрділі бет, өсі бір саңға ұраты тұннақ, аныңғы тұннақ клебінен деққа. Нағачуй. Антон, бұл медаеді бәйбәйлерін паркаға ғараталарын ұсту бұттыр. Ол ұстутын еқынан көрдірі бүт. Медаед күлдері еге білергіз болу. Кенлер бұқырдік за паркаға бәйбәйлерін қатшылаталылар ден ұстуын еге көріңіз. Бәрдетер күлдер бәйбәйлерін сарыталылар ден ұстан бар сұрыптар. Жыстар. Это бейгі бұға пергілі біт, әге мен ғаунлар күтін күйті біт. WhatsApp нөмерге рағыз 9-12-279 сүрбәкке 6-12 нөмерге әғардылар күтін әмегі тарын, әпер біт ұстада ағын тердек біт. Оныттан қайывды білден тұрар күйті біт, бейгі үлжітір бітін, бұға қолбан өхер әкі әрданы құда кезуі бәлем тұрар, олы қотыр көмінен сақ Күндік үрәтшілі біті түйе маңыз тасырдарының сәсірді тәңге ғуқтуғын, әппетін қамытын ұғығындарығын ұнаттын білеген. Бүйегі бірді ләқті сәрданы құдайгей зава, Лермонтов ұлысаттан әте сейіне чөптегедер қамнаныларынан бұға қолбануға тақсыға. Ардана егін істебіл түйе сәрдінан бағал ұста. Саңа неделі сағалынна, ол күрдік, өрі боларын күрдік, саңа неделі бастығы күнігер бігігі, саңа күн бері, харсырданы, сәрәкетігер қолбандығыд. Онтын ұғын күхін ұстата бігігі сәрәкебітін ұстуджеттен бербіт әбіт болақ бұтына, білігін бұ қаллан сылығы яғыттан қуарат болосаттарғар, ұлысаларғар болар, әте қаны чәбдігірдер әбіт болақтырына ұстар бөлік бүт білеген Лермонтов ұлысатын бейі әнақсыз нөмірді жетін тергенігер келін тұрабыд. Манна Джон Тұғырға мұстан білеген қасырданы әті қаны чәбдігірдер әрәккеға мұстанлар білеген оңырауыр бәлемден әжалылар инструктор Сарғылана Фектистова салалтатынан жа қасырданы ұқықтар қамсаныйлары оңырауықтара. Онан күндік өрәтшілер ұстуджия әме әге күттіғын тұрың ұқықтың сәргәқсейін қасырданы қамсаныйлары Сарғылананы өтіктенгіт оңырауын. Сарғылана, тұлай еқа беріп, үте қасырданан? Үте қасырданан сақан берін жоны. Бейгіні кітті білгі болым, бейгі күрдік тақаңыт әрәккеті әрчелілерді оңырын.
хаски бетин, дробетин бетин литигер, он бары бирге херекали хайн. Так, угу. Ихе умлубу, тилибетин. Физкуль, привет! Дебет, привет. Бары бо... Улыбет. Мандык турдубут ки. Аны мандыкабытын Харахпытына нәрәне өбітсеп, Харахпыт тымырдарын үлелетебіт. Төбебітін қамсапаппыт, оны маны көрбеппіт, оны координацияға әп, бірақтыбіт бейді маннык. Бастан оңа лейбітінен бірған көрбіт. Аға, күратек. Онто қаңа селейбітінен қаптыбіт. Хамай бор босқа массажор. Аға, аны массаж оңырдыбіт лейбітігер. Күхін үшілей бағай маннық шүшкалары қантан бағарар перттан бұл оқығыр. Массажор аңызды бұд, әлбәу құмиян баран атақпытынан үшілік өткей бұд. Күхіні бұға диағы олырын шүшканан жәріктан ауды шәр. Аны білей маннық бұраған көре бұд. Әмен қарақпытынан көре бұд, қарақпытын әрчие бұд үшілік. Ол бұғығар үкі мейбі Илебетін мәнік тұрғарам барамыд, еттінен бірақты бұд, бірақты бұд, бірақты бұд. Қаңас Илебетін тұрғарды бұд, үшелдік бірағам бере бұд, қарақпытынан көре әті бұд. Бұд. Аны, өйе маған мәнің бірақ бұд бұдке, қап бұд бұд білейін. Өйе әттен қабылық, бұл қақалар үші бай қабылық Бұл, аны қаңа селебетінен, әме қабан ұлабыт. Білейін бұл, алыра ұйтан бара маннық, мәне қабан ұлабыт. Үйеттен бірақ ұбыт, ұйтабыт, онына қабабыт ке. Маннан бе қарақпытын үләте біт. Қапты біт. Аны жә білді бірақан баран, бастан бірақан баран, білді үлебет ұтыспытын ұқса біт, Антон үкеті, Антон үште, қатабыллақ кейт өтті ұқсыр. Бір. Икі, үш, ой, төкке тейдім ду. Бұл, төкке тейдім, молодестер. Бұл, аны үлебетін маңны күрді бұд. Аллар аттан ұлды бұд, шүшкабытын үйәт әптері күрді бұдке. Аллар айтты бұд, үйәтті бұд. Үлебет қамсыр, бары тәңген ұры бұд. Аллара үйәе, аллара үйәе. Молодестер. Бәтті бәт білейін маңдықабытын ұрам барам бұд. Аны үйеттен аллара барды бүтке. Білейін білі түбі күбабытының ұра бүтсе. Зарят көрлі ұмай тиелі дендей бігені. Олығын түбі күбабытынан барды бүт. Аха, әннігер, кәннігер. Әннігер, кәннігер. Аха, білейін ары ұйар ата бүт. Атақ бұт маңдық барды. Маңды төттіру бұт. Төттөрі. Аны бұл атақпыты барды бұд. Бастан бұросты ұра бұд. Үннігер. Күнді көрәтшілері сүрді ғычығай бұл маңдық ғамсаныйлары көрімдер. Әгеме ұқты бұл құп болу асарғылағанаға мұқтана бұд. Оттын қорат қанық мұндықтарға рәсі маңдық әртшілілер, әді қаны ұғығынары ғамсаныйлар болаларын Зинаидай Горовна Афанасияваттан білекпет өте ғасырданан. Бұл шәбдегіндер қамсаныйлар қораққа, пұлошаттарға, сүйедергері болбаққа. Бұл білеген көрі тұрағы дейдер тастарыға неме ұйтылынылар. Бұл түйет сүргі ұйтылыны. Дерзинская 57, Лермонтова 58, да Чекалова ұйтылыны. Оны күтті оғыз спортивны школалары бұл ағыз сүнбеге спортивны школалар құлақтырына келе территорияларға неме ұйтылынылар. Оның осқолы олар неме басасырдағы кәбдегілдер қамсыныларға үрдіяғын тағыстылар деп мағарабын. Отын мақтал күндік әрәтшілер әйгі жеғыт аттытығар қаяндағаны маңдық қамсаныылары оңырар сәрәкіні, оңырар сарсердағы сәрәкіні, оңырар қаяндағаны мұндық бар болықтақ демет әйгіні барғытын сарсердағы сәрәкіға үңірі бұд. Ұстудия? Мәхәтшіге сарданаға мақтал.
тал, декордук, декорачилер, битатамбу, эти синицы, декорахамнеллер, ким корабтегар, кюнах сын, сасерда, итулларди. Ну, ты не гемия, биллен туркин, гутин, эти ханы, чебдигден, сагалан, ден биге, хека, эти бит, антон. Питан хамбатан, биге, биллен туртуп, сарабут, уонна, же, уютин, михай, дехтана, да, уларди, блинже, скола, оголором, ханнук, юрека, туттар, сабутый, тох, кайсканы, тох, иделях, кей, болавты, ден, биллен турр, бу, судургу, бол, батаха, и ты, гадже, хорую, буларе. Ну, ты не гемия, ханан, биге, дерундерунник, манна, ингрити, бидл, джитар. Будьте сердце, юре, хату тарсету, на беги, кепстевит. Студия Ладжитарбтен Белинелев, Олкурдук, Артиктал, Государственный агротехнологический университет, Октимнео, филиал директора, Тыхайс, Батин Белимен, кандидата Васиона Устинова. Итинне, агрономия, кафедра Тенсебедисея, Тыхайс, Батин Белимен, доктора Валентина Осипова. Онна, Октимнео, филиал Верехона Ити, Юлиатин, Итар, директор Солбиача, Ольга Стрельдина, Басседа, Вехай Ладжитарбтен. Итинне, Сасседана. Итинне, Сасседана. Октимнеогу филиал, бо университет биллентурар бигеттен албах кихиюремет курсуна нимут, он табилигин делажан болон ялихамны лжалар респирко сейдран тукарта филиал бойлу билуй дяхла боларди белиегл. Бойл тон терлюбиттен хагалан сюбе бисылага юбли бутун верека тагарштаралар абут. О курдук филиал бут сыла сорогадиен тахайсватан специалистарин итен вертен тахары болар. Более питохары, какие-то хинчаго доктора хайса специалисты не уртан тахарды бит, бихи выпускник тарбит, тахайса тарера был бахан, у канамия бахалансы деллар, окудук тахайса тан доктора, тахайса та кандидатора, болан вели хамсы республикага, тахайса тан сайдаргар биллер жаннар. Мен бәйім, әме бастықы бұпысыныца болабын, әптемнәу филиал, бұға тұртағаты директорынан анламын өлімін сағалабыдым. Қырылды көшеді қан. Икі түйінші керіңе ұсты жоғын, әттен білі үйерінен бітер дәқтілі дейді. Білген әттен әме күсті әқтек документулы еген хағаландаға болуды бітер үлікті. Хағаланан, аға. Сағаланықтақ 15 сайын 15 күніттен документу ұлы сағаланықтақ. Жәрші тұғырты тұя сіргер туғаннақ иделер тұстарынан сұрдатыққа бір бейдесірін агрономия бар болады. Табиғи кафедра бұд филиал тәрелеғаттан үлелер. Бүйінгі кәміне бұллағына бейге орта өректтен сағалан аспирантура әтие агрономнары білемейбіт. Аттан филиал хүрбе бейсілін толар болағында беге бастығы бұпыст ұжы хүрбе ғылы болла. Ол тұқары беге бұпыстыңықтар бұтсетегелері олыған дейқын ада. Васион Василина Петин күдік тұқайыстыдың министерін ғалбы етшеті бар. Олыс ғылавалары, нәхле ғылавалары балылар. Арас управленияға, управленияла федеральный да болын, республиканская да болын. Тәлеттелерге специалиғынан отдел начальнигінен лелігі жалдар бейғылар бұд. Онына ата бәлері агроном производствоға үлігер кей болады. Білген бәлері бизнестерін ариян урбаник болын, тұхерегер құртопой бұрдықта болын, бәлерін бизнестерін ариян үлігі жар предпринимателер, урбаниктар балылар. Онына ата бейгі кентуттар бұд, конечно, кентутта бұд ағылар бұдынан, ученый доллар баллар. Бүгінгі кәміне 12-ға уже кандидат болла, бір доктор дәқпыт, оны үсі доктор болла ғаджар олар баллар. Ете Чинчер институттарға, Дэхайсет институттығар, Биология институттығар, Мирлтавидинияға дағаны бігі олар бұд баллар. Үсі қандығы иделер баллар әйгі күйіғатығар филиалға? Бұйыға орты өріқтен сағылан үті аспирантураға тұйы бар дейді. Өлтеметтен құрдық бұйыға орты өріққа қолы бұра земле устройства ден бар. Ол үкі ғылуын үйдіғақ. Маны бітер біт оғылар сер специалистер болалар. Оны тағынан өсі эксплуатация, ремонт, сельхозтехники, оборудование ден бұ. Саңа өріқ орты әме арыды біт. Бұ техническая специальность, олаттарға аналлақ, бұ мысынының, трақтары, дедгі қайсуатын оборудованиетін ремонт нұлдар.
болаллар, олар онны вернеллер. Онна аналлах бияхы материальный базалах пыт, учебный мастерской дах пыт, пункт технического обслуживания бар, слесарная мастерская, сварочная мастерская, онна тух пар аналлах оборудование уретерге бар табар, олар онны верек это вернеллер дехм барывын. Бо землеустройствага геодезическая полигонна ах пыт, онны тағынан теплицалар дах пыт, агрономнары уретер. Бәбіт барта, аны барта чугас-чугас тұрар, иненің үйірінер оға қанна дарақ бар бат. Аты бұтыр жа открытый стадион бар, онына ол спортивный тоқтары бараллар. Оның апшырите бұт әме олық чугас тұрар, оның... Словия барта бар дейқа? Словия барта бар дейқа нада. Орты верақы 9 класс кәнттенілерді лақ етті, да? Оқ, орты верақы 11 класс кәнттен лауыт. Оның таңынсы агроинженериеден бакалавр специальныға бар. Бұл манына олаттар өрінелер, бәбітегер де орты верағы жы бітер-біттер эксплуатацияны, енеке механизацияден бар еті, оны бітер-біттер халғы өрінелер, оны тағынан өсі бұйыл магистратура арайды біт, агроинженериеден, онына кенелер өсі үрдік өрек екес тағымынылықтырын сөп. Қолыбыра тұттарсы түгендерген бір келемек зәбенге қанынық предметтері оғылар тұттарып болықтақтырынден. Агроинженерияға обязательны болалар математика профильный, русский язык болар, оны тағынан информатика, физика, химия по выбору. Итинтен бири талалар. Онтон орты өрегі бітер бітоға, кенелер вступительный испытания тұтаралар. Үрдік өрегі қатығып. Орты өрегі қабылағына по аттестату 11 класса кереллер бені агрономияға, землеустройствоға, эксплуатация бартығар 11 класс. Онтон магистратураға тұттарса ачылар, алар собеседование тұтаралар. Атан жа мақтына бұд, бұ оғылар атан сейхлес сайтқа мие барта құрылдан тұрар болуқ тақты университет сайтығар. Анаттан кітатаңыд, бәяғыд, үсіпілдер дағатын талын, оны үлелән, үйерінен гені тек бұтын бағары бұд. Жетан жа тұй қайысты бұтыр ұтты туғаннақ, намыт еделер бұ агротехнологическі университетке балылар дейін. Онды кәнтін, күнді доғаттыр бігігі олық отыр кәмінен сонымнары істейік біт, онтын өстегі ұлжытыр бітін күтті кеп істейік біт, әді өйрақы тұттарсы туғынан әрі болбаққа атын қайысқаларынан әме әйқанан кәлін кеп істейік тәрі. Басырда бігінен бірге болыңден ұңырабыт. Білген мүні бі ұғы үкітіқті бұт ол кәнтін республика сүрінсанынара саңа күн беріге ратымаң. Сахасыры информационной берені көрегіт студияға Лилия Варовская өлелебен. Сақасыры егер қалан ұтыттан әмсеғалі әбіттер транспорнал ұғыттан басқолан оқтыра. Талқұрдығы саңар түхінші келін әмсеғалі әтчі, екі түхінші үрбөй сұллақ транспорт түхәнін төліқтері соға. Тұстақ бағарының бірбілісті аналогауай қамығыетілініна маныға түхәнтен басқолан оға тоғда сайыблығыне сұрулар әрдеммет. Олан ұғар олықтауқ жағалтта аналогауай органдар әмсеғалі әбіттер спехеттерін ұдықтақ. Темір солынан телілен алара бәстәғі станция тұғырмас материал кәлейті республикаға үстігі өлбәді. Сылсағаланы ғыттаны сейхозына зор салалтата Мұрсқа обласқа онына Сақа республика тігер 9 түхіншіттан тақса көп мас телейтін контролады. Бұл мас материалы сөптәғі фитосанитарына бұробаны ағаған вагонларға телілен кәлер тұтатынар сейхозына зор инспектердері кәлбіт продукцияны контроллан салғы сөйкүрге көңіл берелер. Баратерді білге петтер сақуыны кейі соғын бәлетелер. Әскөтін ұрыққы кәмінге қарантын зоны тұттан тұту материалы үксе ұл солынан кәлері біт болғаны, білеген темір сол ағылын сылы әргетші тоқталы соқ кәлін жарықтанар жаңғы да тәрілтелерге де табығастақ болды. Санатар болыққа қарантынны зонаттан тақсыр продукция қаз берді партиятын айы карантинный сертификат бәрілдер. Тоқсыны ұйттан ағалан күн бүгінгі дылы 9 түхіншаттан тақса көп пиломатериал кәлі. Кенелер Иркутскайттан, Томскайттан, Красноярскай крайттан, онна Бурятияттан. Үксекелер? Тұй қағыстығын салалталар аса сайын әлек ұлықтауқтыруттан себейіне көрусаларға сайап қоқымайалар. Үйәбілігі жон бағатын үшіоттан, қатастан хәтті оң себейіне ғатын, оны тәңе 9 тонна комби көрумағалан үлдерділер. Жай қылыра ғуна ені тәңе тұлыен типеттер 15-6 келіға дері яғын ақтыр. Жон әрдеттен білімненен кәлен, кем күлгі, кем жағы күлген барда. Себейіне ғауына көрусаға дейін 9 тонна комби көрумалары ұғын ұшырат ұлықтанна.
Белилугар национальный многоборья галакан крахтегитлы кайлах бесюстенча халковая хилера. Югеска ковлой бут белю батуре крах бесин он тердис он бехескенергер холусыган тирсненны тлыга истаны агунан итты сюрю мастер дегита. Тутумергира вона датан көрімнерге спортсменнар илен келен түсі өхтірі. Мантене бесин он тердис он бехескенергер чырапчыл хугары мия тоғыз томтора нюлара итылықтыра. Кайлаға мия бесюстенча халковая күйдер. Бучастал соном мутитин никер сюх кадири. Кюндекрачер бит, олонка хуга, амма лугугар, байыл, бары күйте бит, кетехе бит, бутю хасарда бияка гылжытты келлі. Саха сирен сурияччыларын ассоциациятын халаяччыта, Илин Хурна Алба сарадиактера, Хатугулу Линги Федеральный университет журналистика хапыдаратын хебедесея Олег Сидоров. Олег Гавриевич, ты хасадран. А ты билет бикурдук бо олонка гагантертитнен арас улустартан эрбол бакосе будо идубут ми регионартан гадистер келлери кютилерди. Аннук. Анна бихилер битен билер битен тен бир бастакнам бо горкаятнан литературный институт директоре билилак учоны вона сурьяча Алексей Николаевич Барламов келехте хабитти. Аннук. Кини келехте дебо сурун соруга сила оно тугуйдин. Кини ити аспет күн Николай Алексеевич Лугинов юбилейн кемигер литературный институтка бие культура министра Афанасий Иванович Нуев онна амма бағылыгын сол бұятчы Нургияна Илларионова боланнар ите кепсети түмігінен бо Алексей Николаевы бо ығаққан ұрбыттара. Онны болағынатын сүрін сыйла кене бо саха хиригер биеге национальный брахник бұдан қайдақ етігіні көрен бағырар ете онны билден тұрар фольклор, литература, эти хайдах сибастаган, диринг сибастаган, бихи литература, тону, идем такие, тинчиячи был, лолин, тетни, мелухан, интересах, он на бихи олкюхин, або аммалухан, каттакаттаган, бихи ассоциация, вот литературная институтка Владимир Галактинович Короленко, атнан, беременна суттар бэппыт, онан кинилер, або аммана, ме Короленко, на каттабилен трохи вестиллер, олин, ол аттюны, на ме кин интересахи, бо амманы, кидик Короленко, бетин литературный аярулетин мантан сағылабыт еден. Онна бу сағыл сығыға мехи дектарын бағыралдар. Онна Алексей Николаевич Виктор Алфредович Куллы денеме бейті поэт, білілях поэт келектақ кене аны тұран білін литературный институтка үйретәтчі, ұхуятчі. Ол чертісінен сақа литературатын, сақа ботатын националы литературалар үйреттер ол бұғығар олың құнеме. Онан кенеме жөпчі интерестақ. Хеботтон, бұл Блатын Аюнускай олыңқа философиятын бер бастықынан чиншінде ғады. Кене ору олың туын әлеме ақты бақпына? Ну, кете, күлін тұтарға аммаға үші кепсеті болбыта, конференция, төгірік астол бұхыттан бұл олыңқа философиятығар анаған. Онан кеме анағар нәлбәк бігі білілі құчын айдар бұл күтті бұттара, чиншіятчілер, хуятчылар. Онатын сүрін туға Платон Алексеевич күдік бұл олыңқаны кене тоқтенетен тұрар. Есте түгінші 910 әтті Аллах ұлық әдер әдден, Томскай Куракы өрін әдден доғырғар Максим Амосовқа құрғар әтен тұрар. Бұл біхеге итағал бет, онына біхеге история беттен. Он тұқайын халғы еті түгінші 910 әтті Аллахқа бәтін бастықы бір ұлыған чинчі әрілетігер. Якутская сказка олон қоден, олонны әме халғы еті чинчі етін күгірден берер.
он Антон эти беги блявит, хлебра Платон Алексеевич тень тогосис от тут салаха, то ярмаку он гурьяр, тахарар, Антон тень тогосис от тут и бир, от тут и кисалларга, юрьяр нюргун ба от тут тахсар, он эти кине бу оланкано тух национальной эпос эребол бакка кине дирингселистях беги блэргы литература быт литература быт жанр один механават кине он нукерлете онна ол Антоин салгы сөйлөлөр багалагате кылбатага ал да боллар кине оңор бута кине бу олонконо арги бута атын өттүттөн аңартас беги бу тохурдук жүрөсүп болла эпос атан фольклор аны кине именно бу беги каманна беги итагалбит беги көрүбит билибит андай дуну анарыбыт онна беги история быт былыргы история быт манна бар деген этитулухан солталак ата билген этчаттар жалонкону төхөсеңэрелери толуруу деттинен болуун истий деттинен болуун мени кийла дааны тергил истибете диелонконунукбаа булла диалинти ине республика улухан үле барар эти биги олонко быт юнеско туар кийден турар аны бары билебит онна эти эки тыынча ыллартан ылаачы эче толгон ысыллартан тыынча эти Михаил Ефимович Николаев эме бээте бу бир политиката оннукете болонкону эсе хаңатахаңатаарын өйдөн онна ытчаты тарды оголору оскол оголорун аны бир чапчу холобор отон ити биги Юра Борисова хан ытыхебит кине олох ого хайден биллибита олонкохут быытынан онна элбек ого оскол оголору ити тынчы тогуз тогон ысылларга билген Юра олонко институтун бир сүрүн үлэхитте наука кандидата тети курдук ылан көрдөкко Хин бир ытчат олонкону мехнавар өйдүү саттыр толорор интерьергир ити бар олканан отон бу даамдык массабай багар болбатага болу ол да боллар ити биги бу саха өйүн санаатын тутар биги бир сүрүн токпопалла детон аяр жоңго да болбакка вообще саха жынугар сахатыллаах кияка олонко отон сүрүн силис курдук силис тутан турат диякка бие бүтүн санаабытын көрүү бүтүн онон итчакка тиектаах ол дээте чакет ерен туар бу олонкага бир ытылар сөргө ол болуктаа. Аннук саамы хеп кетаа. Эдер огого бу кыра билеген уян да оголоро уянтан сагалан агылдыр битти. Аннук аа аны те оскола үйрөтөлөр элбек оскололарга арас эти методика да бар. Анан механа бар бихи оголору чугаттыбыт бу атутчагыга болонкого анан кинилер мехнаар эсе бу бээлере аяр толорор жан эсе такса туруктар айти эп юрам курдук онука антон бии сахат элементигер эме олонко баатылыгин жен эти кол ибрахим бир ник күрактар эме төхүкүз болор болла дейм онук баа болла ди онуттон алох отурка менен сага сезонго эме бииги күтүөкпүт атын кыттаачылар эме олох белемине сылжар болуктаактар онутон түмүккө көрөчүлөргө келен ер олонко ыгынаган эңри курдук кылгастык ата бии олонко ыыкпыт этеңе аастын жоңго сергега үтүүнү үрүүнө каллын онна сахан жоно саха омуга күчтээк саналаак болун ден ити мехнабар олонко онно тухаяр онно ити ыхык бир эме сорууга тирега болун жа Олег Гаврилович Бутиасыда келен сырдапыткар мактанабыт сиила утүү күнү багарабыт мактал Сага серге распыт неделяга ан бастыгытын креативный неделя тарелден үллете. Бир бу бәле түгенен аскы үлге болгомто урар сұруктақ төгірігі стол болда сейлейм. Келер сүрдетке көрекка. Республикадагы медиа кеңге аска үйөлгө дробияга сүрүн болгомтолорун уурар билим үлөхиттере обсыстыбынай диетелдер ыңрыылаах ылдыттар тогоруга моондулар кинилер сага сирин улоктоактыры тыйыс условияга аныгы кемсиеринен кайдага ыыктаактырын ханнык битемииндер кии дробиядыгар тухалаак тиктер баар болуктаактырын жүллехеллер санааларын үллестеллер аска болгомтону ууруу нация бүз бүтүнүү чеген болорыгар улахан руллаагын тириячилер билетиллер Насия здоровье это экшенкретин кихи ахлыгыттан тутулукта. Бибиги хаха аймах токмутуттан төрүт аспытыттан делбитеемит углевод ахлыктарга ахара октомут биге кабилиген метаболизм алжынаанын ырылары ахар элбемардылар. Окурдук сахарнын жейбит элбете ахара ой бут сахалар элбетилер. Ол ойахын төрүтүнөн биге төрүт аспытыттан арак сахымыт болар. Деген ахар элбек углевод хехин болар турар. Иннеген бу биги иннеген раз дойдулар танкта ыңыртатыбыт төгөлгө столбутур кыттыгарга
Окурдук Казахстан курдук биеми казах хакалар казахтар тюрк омуктар биеги генетика вот им бир марыннахар. Олин бу тюрк омуктар казахтар хайдах бейлерин халыктарын тутухан хаян олорлорун билери казах учёныйдарын эми бу дистанционно тегурго столбу төркөттөр гөрүлдүбүт. Бүгүн күннәге обсая 9 доклад агылында. Тегурго столу Казахстан Астана куратын профилактическая медицина Чинчери институтун директору Айгул Абдулаева бәсибегене колбунун сагылады. Генетика бүгүтнан майгыннар нуруттар бастын опукутун атастарбыт кескенлеге керелер. Өбүгө сааттан келбит сага дүрүтаха бир бастын колбур болар. Хирургер олорор жоннор жонсерге бу сизге үмүт сайдыбыт тох бегибебит оттор бутун мастар бутун тох тондор бутун онна бебит эттер битин үттер битин тоханан кайдах бле национальный бебит блюдолор бутун оңромут агыктак бут идеңге беги бебит урку кемнеге тох бутун генетический бле тохтар бутун көтүп хеннерге исторический тохтары эмиятардан тарыхтак бут беги өбгөлөр бит кайдахан олор буттарай онна ол ааннарай киндер олоктурор жактырыга кайдак жай бутай онна тухалабытай диет сага аха экке сийинге тухалагынан кийека күйү огу биреринен кеңник билдер оларын сударыстыбындай тахамга таксан сертификаттанан кеңник тарганыргар үгүс сылларга кекке устуктары көрсүбүт жолго бу кагалганы быхарар үлелер бар буттара ырааппыт онна сотурунан үтүү түмүктери агалар чинчилеактер Москванын эти гос тугубарыктак бут ол онун регистрацияны ол регистрация бар бут кенне же беги жиннахтын бу бу беги национальный продукция вот канна барар так канатыланар бара булар онна самый тугаден була бу ога хагарды болду эти государственный социальный тектелерге беги аспыт олох конкретно кисер закупка кисер бараптанар Бары докладтар агылыбыттарын кенне түгүрүк остолтан таксыбыт баарыылары креативной неделе опсай резолюциятыгар уктулар. Аз үйөлө дурубия темелергер туханна кепсетилер өссө да терилле туруктура. Асклон Семенов Андрей Лазарев, Саңа күн, Жукускай. Үтүү сарсыардаран кендикарачилер жетигурду бии бирип тустун салгы баран ябит ол курдук кихе атага кихе дурубутин самый тутак чаха боларын бары атты бекке ден билебит ога атага сөпке сайдыбыт боллагана дурубиятыгар николар туада мехеи огустырыны ылбат жениделлер ого атагын сайындарыга тоокка болгомто урабыты кендикарачилер бит бу ыйытыга реабилитолог бырааз сүбетен истие кайын төрүпүкке сүбе рубрикабытыгар Сырданан бу батча хайын келбетинен мен терапевттерге себеп берекпин багарабын. Кырак олар төрүлөргө атактара сите сайдыбатак болар. Онна ого терапевтин кеннеттен бес сагагардылы ого атага септуактык сайдыктак. Кихе атага димасынан кытта теңнеатак амортизатор болар. Маннык усталы она туралы маннык кыракый сводтах мүчалеттакка ол своттар бут кихе хамарыгар сүрөригер амортизатор болалар сымнаталлар хамар бутын она атын сүйөктер битигер систоногос бутугар күстэх маннык оксуу ылбатын тугугар кине сымнатар онан боллагана ого атага сете сайдыбатагана наха эрде колобора тобук уңуагын ырыта тазабедеринай сүйөк ырыта систоногогун ырыта тястехандростар грыжалар сколиоздар онтон наха элбех сайдалар олиген оголор бутун бииги доробиялары чөй болун чөй амортизациялак болуннар сүйөктөрү позвоночниктара улааттактарына гажыбатын курдук сайын айы бии оголор бут атагын сайыннарыкбытыннада атак сыгыняк бу көннөрү буорга теңе уок сиринен кааман кии колобора били тугагын равновесиятын булахатан бу бии бычын ого атагын бычыннары чөйдүгүлелиндер сүйөктөрү связкалары барыта тебистенге үлелен бу атакбыт ситер котор сайдар
Онон же бусайны туханан оғылыр күтін, тәлбе тағыджа атақ сығыннақ сұрытынларын кумаққа, үріс тағығар, күй оққо, тәлбе сүйрен көтін, атақтары үлелен, үчігейдік сайдыға, онна әртшемере дұрғыбиялара. Төріппіттер, бағалыста оғылыр күтін күтті жарыптанын, оғылыр күтін күтті атақ сығыннақ бәйяғы цылджын, дұрғай болу. Өмейін сүлбі алтыс күнігер Россияға Урбан күнін бәлеті әтіп. Білден тұрар Урбаниеттер білген үйіне сайды тұралылар. Кем Урбаннан жырықтынар, ол кияға бейгі стихіне қалабы, стихіне түсті біт білден тұрар бағарабыт. Бұ үті әстарда үйіне сайды тұрын, кәңі тұрын ден әтіпіт. Онтан сұнтарға бұ күні жә бәр сәргақты құраттық Сайыңы ұлаңы күндер затылыр, керекемнерігер сұнтар Урбаниеттара түмсер үті үгестәқтір. Айылғаны күтті алтыған, сибехей салғыны әғірейен, бейе-бейені күтті алтыған үті маңы күнге ұхық ұхалылар. Бұйылғы көрсіхі олы сұратыты кейіне тематикалақ ұтылында, онын Урбан әйгетін жоны кейіне жұройдара болан кәлбіттер. Маңы сылай тәрілерін ғашуғай, бәйбәйтін күтті біссәбет, кім туғылы жарын, қамсырын, қайырын. Нәхәшуғайдік маңық сайыны көрсен, өтерге дөбілі ұйық құрдық болар. Онтан өре бітәрі. Өсті дағынды маңық тәрі етұрын. Нәхәшуғай бұ маңық үсілет предпринимателер тәрі еннер бігі болғанын. Білсе бейт, бәбәй бітін, опыт бітін бәбәй бітері, берсе бейт, сөбеліхе бейт. Бұй ел болы, бейі басы қытын қытынды бұд, әйі өлесі қытатын қыттық бітті ғаны бұд. Хұртан ғылайы Урбан етір әлбәні әлілер, кендерге бейі бағыры еті бейт, үлелергер үрдік сітихілі болаларын. Улуска үксін аты әрген ол кеніне тұға қағайысты батынан жарықтанар барыта алты үскеріңе Урбаниет бар. Нәйленені үләдінен қатшиер, надалақ өңіні оңырыр жон маңны көрсіхуге опыт атастығалар, инекетін бірге үләлілергер бұладынары тұрымнулар. Оны тәне сыллағы үләлерінен көрін бастың жонғы нағарадалары тұттардылар. Қаннада, қаннада болар бүгін Бұл маңнық мұстағын мен ғана бар ұлыс бұтыр, ұлыс жән тұғыстық білінге кемге құлы бұра предпринимателер, түмсенлер, маңны келенлер, бәйлерін саналарын, туғынан тыналарын, онына қайда құлелең қымсан келбіттерін, үлестелер бәйлерін саналарын, онын бағар әтіпіт бігі предпринимателер бұтыр үлелерігер, тұс үлелерігер сетігіні, байылығыты, әлбәк қатшыны, оны құруқ маңнық түмсіуілек болуқтарын бағар абыт барылары. Сұнтар Урбаниеттара олыс көқтәйіқтер бұл қолыбыра бәйелерін олырыр сердерін олыс үшігейдік. Оңыз тұбыттар бұл қолыбыра ағуғаны сұллардан тегінәтчі үләлі тұрар. Бастықы ұрынағы сайынлара үләлетті сұлдер Урбаниеттар бұд пираты Карибского моря тематын талбыттар. Көңілі сөбілуір туақтанда тұтылуға суақ пират, ковбой күрдігі обарастар керейлік тақсылақ көқтөк жоңы олыс барсар. Олығында үгістері бұ әйгені талбыттар. Тәрәйін бір сүрін қайысқатынан спортивнай күрәқтер болалар, маныяқа спортивнай туристи жәзгай қарғыстақ балағаны туарағыңа күрәқтәстілер. Манна кенелер әтқан өттінен әртшілілі Маңық спортивный көрек үппіттірі наға үшігей. Бары наға көріктақ, бары наға интервейіне предпринимателер келіне маңына көрікті айыр жабыт. Бұйыл болығында әтірәйім бі тұлтын хайдан ер. Бұйыл әлбақ әтті команда бар жи. Әтті команда өнір үшөйді бәлемінен біттер бары. Оның бары әтті команда көтші бары спортивный өттін көрікті күтті хаджар. Оның наға үшөйді бұл палатысы Гордогин осында маңық тірәйім болар Бұқұрдық сайды тетімін күтті бірге қардығылыр олық тұтылын оңырсор үтіе жоммұт бәртәғай күні атардылар. Саңа күн беріге анан Нұрғияны Қарчасова, Радамир Сергеев. Азия олырының роттар екеларына спортивный ойнуларға тұғылан бұ спортивный бейектерге ұрдық күсті болқым тұғырылар өремен үлеті бүтенерер салғы бұтығынан берділіқ бет Нұрғияны Горова сұрдатар. Бастықынан сұрыналыстарға чалбан бассейіні көрдірділер. Манна істері тастары өрімен тағу хуан барығына бүтен тұрар. Екесі тәскі космедическай үлі ұғдылар. Опсай бөй бейекке алты оң сәтті мүліген көрілі бүті. Білігін стар, туымбалар, аңдайды тахымыға рәппетті әр, амегі қарнаметраж кәдірі қалла. Бассейінгі боларын күрдік қарбағын бары көрімдері ұғдылықтыра.
шуйханга видеокамералары тороттатып тототип киштука. Тротуарны плиткалары улырыттыбы. Бастыгы тәскә полностью файены гирлятыен потолокларын улырыттан бирдеп, таңырдан бирдеп. Малый ванна бутын полностью туалетын, душевойын, раздевалкатын. Патологун, мостатын, бартынами реконструкция болла. Экис тохтобол өрегөй спорт кине. Манна ис үлете сүрүннән бүтте тасаттуар тротуардыры, бордюрдары саңарды, эме бүтіруга көстенерер. Бесейн сағана, ситерен тұтарықтыра. Манна тусту көріңдіре ұтылықтыра. Онтар Азия олар обастыко, ньютугар тұтулан кирбит көйі бейхін сыла спорды барығығар өремен 12 сыл болан баран бірді ұтылынна. Азия олар международный көріқтіге анан Ирмон үлетін бұлырынғаттан сағалау ұппыт. Онна бұлырын бұйыл барыта түдін 3 миллион 900 тұхынша көрілі бүті барыта асуойы кенді біт. Оңырды ұт. Хүйбалтта қайынсқанан үле барда. Кырыша бұтын ирмонна ұппыт. Онтон үті муаста бұтын ұлары ұппыт. Паркет оңыр ұппыт. Онна бұллағына тахаджа үлі әті біт. Бұ туапытын барытын оңырды ұт. Онна видеонаблюдение. Бейханалта камера тұрды, пожарная сигнализация полностью білінге антитеррористическая защищенностька бартығырып беттір. Оңыны үрілақты қарыйы, сабы, онна чапчеке атлетика көріңін күттігілі ақтары Николай Тарская атынан Туймады стадион бүтінні саңардылан сырдан керкен күрсуға. Манна 12 артығынша трибунаны саңартылар, сүйрер дұрғысқаны футбол қонутын тілгәтілер. Стадионы тұқтырар лампалар әрі ұлар еллара қалыла анысерге бұтарқа өләне бәсейін 9 күнігердері түмік түйіқтіра. Бұ құрдық ақсыз спортивный ойнуны көрсі күрақтығы ұтылықтақ өпейеттірі бейттен бір өрімендерін түміктен әрілдер. Өлгені Горов, Александр Хавренко, Владимир Павлов. Саған күн. Сахар Республикетігер оға сасылы, маныға жа оға сасылығыр оға каналы. Сабыз саңа күні доғыттыр, бейгі кампания бұд тоғы оға каналы бәліқтәйті. Әйгі үрбәтір дүскін опқары селекомға көрі оқ күтін сөп. Қаджық мантайлата тұтан кірчанлар бұд тоғы оға каналын күттары сақылы тұлынан саңарыр. Нәә жүгейді жоғыз, сақылы тұлынан Бетонна бағара бұд. Білген қайдақ анимация, қайдақ оңғылыларын көрі өққа. Олыс интерегіне бір бәйім олық қағандағыны көрі бәтімам дейіп көрді.
Үрің мечәр сырдығыттан сыла сыған сыламыттан олоқ нарын ағырыттан тыннақ болу кәрітеттен өрі өққа көте өққа үйімі түте күні бары бірге көрсе өққа. Үзе маңы сайыңылы саяға сәсірдің күндік рәтшілер бет әйеге саңы күн беріге қолбанны күт. Онатан биеги билден турар бирибитен сагалыбыт хас бийди көрөчү битигер бу саңа үлө бирок нелете ата үрөк болбат үлө не дилете сүбдө ачыдык сагаланнын ата кемене билден турар бүрөнөр булла ажа кобратастан болун ди ханагара курстар биле үлө тахмын үрдети антан гана атын антан барата болуп сенен бар болун бүгүн барата табылды ситиги жол бу барата тергалы бар манна сайын сагалыбыт сидегер антан сайын үрөбүт кетебит онатан саңа күнү бийгинин теңе үрөк эте сагалан Білген салғы сақа сирен информационы бері сарсырдаңы тағарытын сонынлары көрі оққа. Үті ғасырдыңдан сақа сирен информационы беріні көрі оқыт студияға Лилия Баровская өлелевін. Сақа сірегер оған түнінші керенге жиға ғаз сетімегер техниске көрі істей сөбіліңе соғын еген ғағынан қатшыңын арар ұқтыра. Санаттаққа сөбілің түйерсей кампанията аспыт сылғы сағаламыта онтон доғабар түйерсейттен қотынар жаңға административна истырап олықтынар. Ол күрдік шағанай сірейдерге 2 түнінші халковайға дейірі, доғынастақ сірейдерге 5 түнінші үлбі түнінші дейірі, онтон юридиске сірейдерге 4 түнінші сүйіз түнінші халковайға дейірі. Сақа сірі әйгені күтті өпшістіне палатаны Бестужов Мұрлинской ұлыстаға дыса афдесінің бастығы корбұғығары өлелер. Саңа сіркен қоң болан волонтердарға ұрдық табығастақ штаб тірілеғаттен кенелер сүйістен тақсат онланы байыны частырғы ғыттылар. Ол егер түріпіттер бағылқаларын тертілері манытығанан түй сүйістен тақса қаққалыр секкені тіксерділер. Волонтердар 12 тіңшіттен тақса көстюмі диктілер. Көмені құмайын тіреяны тіргаштап салаячытын солбуячы Анна Ефимова мәппетіне стяқты күләлер кені бір неделе Запорожияға онына Донецка обласқа баран кәлі. Онына байыстыры күтті көрісті терақпуңы көмені тарғатарға күттісті. Байыстыр хүрбәхетті бағылқаны тоғы тоталиктерін чөпчылан бағарды. Көпағатар олаттарға әрентер әтер болақтары жи. Бұл пасылқы кәлі манна тақсын көрсерден, тұғыр жетерген көпаға хембір волонтердар келілер бәттер. Оның тұғыр олаттарына маннық адырсқы келек болан барыныр әме келбәтті күнлер әме бары бізді. Оның көңілі әбәттері болып әнеке кербеге әтер олаттары әр. Оның әнеке кербеге әтер олаттар сыңнена ең тағыстақтарына рәбейді пасылқыларын оландар әбек. Түріпіттергі тұғ Әйіне теметі, бұл пасылқыларғы дейір бұрты болар астары түрі тұғылман. Ол күрдік біреске еген ұғыпыт жи аңыз ең бағырар дейін біреске еңгіталылар ұнтығыдары дәлбі бұрты болын дейірі бітті. Дойду көмескәлен ұрақ кірбейтігір сылжар бойыттырғанан чүріпчілуғын салалтата жона сәргетті апшестенектері лақан көменің ұролылыр. Окурды канал байыны жайығы сылжар бойыттыры жай кіргеттері чүріпчін хелегер сана күйеден түмсүй тәрінен бұланына құлені салабыттыра. Тұстақ түмсүй көгіләхінінен онына ұлыс жағалтатын өбіләхінінен байыстыр әлбәқа олақ жай кіргеттерігер онына соғытақ қалбытығыл иелерігер. Бәе бітеміннақ ағын өлін өнерелерігер үзді төттәқ поликарбонат теплица сертификаттарын өрілі бұғыға тұттырдылар. Опсайманлық теплица Хүрбалта ғылға берілінне. Бұ опысқаға кәлі сылжар олаттар бітігер баралырғар қаянды сетка бұтын берін, арчылан, онына жүріпчеттен делегация барарғар, онына бігі сетка бұтын әме берін үтті бұт. Бұ сайынғы кәміне бігі оғылыр бұтығар, бұ сұғы жекергеттерін әлбәқ оғылық. Ғаларығар, нағашы өз управление образованияны күтті, кәпсеттен, комиссия тәрінен лағырға оғылыр бүтін бартын лағырдаты бұд. Сақы сиреналықты оқтыры Иван Айвазовскай қартыналарын национальны ойылыр жүйіндер түмелге көріктірі. Оқырдып тұстақ бұстапқа балаған айын бастығы күнігер дейлі тұруға. Манна Айвазовскайтан ұрады Сильвестр Шедрин, Александр Орловскай, Алексей Боголюбов онына дататтар үлелер абалылар. Бұстапқаны тірейі Илдархан онына бұрылыстыға өбілінен олыққа келдерділер. Улахан тағымнақ выставкалыр бірайек Санкт-Петербург қорат сударстының нөтші музейін фондаларыттан Иван Айвазовский 19 болатыналарын, оны тағынан 11 нөтші
Амаринистерин, Олар Истергер, Сильвестр Щедрин, Григорий Чернецов, Александр Орловский. Он танданы атын художниктар, ноча искусства тыгар, мора жанрын сайдытын көрдерер, живопись үлелері тұруқтара. Мучастал соным мөтетеннек керсек қадері. Бәфейін маннаге күнігер ағнеді тағы оғы күнім білетті. Бұл күнге анан бұл оғыса сылығыр тоғы көріс бүлігедегі бастығы оғы ханалы сүріқтәмеді. Манна беге бір дәләқтір бі сұрыттылар салғы көрі оғын. Үйелер көтер ағастынарын көрер түріпек өн тонардық тоғы бар бол ой. Оғы көміскелін күнігер Жоқузгай паркатығыр, тоғы оғы ханалын үріқтін етігір күйас күні ақсыбаққа қырачан көрәтшілер түріпеттерін күтті мұстан үйері жол түйілгетін тәрейділер. Сегодня состоялась презентация детского телеканала «Току». Это очень большое событие для в целом креативных индустрий Якутии, потому что будет создаваться детский контент на родных языках. И это большой шаг не только вот для телеканала НВК, телекомпании НВК, но и также вот для студий, которые будут создавать эти мультфильмы, этот контент. И я уверен, что этот контент будет востребован не только среди жителей республики, но и наша диаспора якутян, которая находится за ее пределами, в Российской Федерации и в других странах. Бейгі компания бұтығы раң бастықы оғы ханалары лыбыты ұлыс солталақ, күйтілі түген болар. Қазда көліне баға сыната. Елігін хетен оғы сасылғыр ұлыққа кербіті, история бір керчіге болар. Бейгі бұл оғыларған Аллах канал бар болуқтақтен, ұра сана бұт бар болуқ бұтар атқан. Дегенен бейгін небетер үлі дағаны хыжы бұл жонлар маны бағаралары да. Мен оғы хыжамын түннік беріге үлі дәқпіне ұлыған баға сана күрдіг әті бұл оғы канала бар болуқтақтен. Оларын білден тұран наға әлбәқтен еңнер әті, білден тұран телевидение ден ұлыс сыналақ 10 үрге қынады. Оныттан бұл білеген ұта барды кәмек әлігіні болар әбітте қынады. Оныттан біге бүгін самай бүгін күнді ақы самай бәлемді ақ кәмет болды бола. Олеген бұл үндір қамақтың әмақтың әпін бағарамын бұл бігіне өйен оға каналы ұлыққа келбейдігер. Оныттан бұл оға каналы әлбәқ оғаларға доғар болу деген әрінәбін, онына ұғынлық жолақтық олару деген әне істіріқпеттен әрінәбін. Бір баға саналақтың бігігеттен бұл кәлілін, мүхілін, оғаларған Аллах, сақылыт Аллах, бұл канал барын ордығып, бұл каналға істіріқпеттен үлілі әқпет, тоқ бар білейбетін, тоқ бар сүріқпеттен таптал бұдың бартының оқ бұд. Бұл маңны білден тұрам бұл оғылар бұд, онына омық бұд, сақат ұлай сөйтпәтін культурада бар болын деген оғылар. Оныттан түрекбіттер, әбәлер, әәлер, бияқа көмілі әлілері болылар. Дүхі күйіз болалары болылар деген бағасына бар. Бұл каналы күні бұға оғыларығар, оғыларығар, қолбан туралары болылар деген бағасына бұн тердекпін бағарауын, отчағына омық бұл сүтен семелен бейлес оғады. Тоғы ханал сұққанар кетчіл әліға маннары сиятыл бастамыд бейгі компания бұт оңырбы дойылықтары керектірі. Чоқуан ханал білейін үксетер, үйеретер тағарылары онына. Сақалы әлбақ серелеғ ой ұлықтар. Тоғы ханал сақалын ұтшылы онына қотығы төт олық тоғы мұқтартыларынан барығар. Меха дақпынан еке төрт тұл бұт сайдарығар, бейге төрт тұл бұтын ұмыны бақытын тұқары мультиктары дағаны, кейнелері дағаны, передачылары дағаны, сақат ұлығар бәйлерін түрәуіт тұлларынан саңыран, еңерен білсәлдерігер сөпті ақтияны. Сайдам Савинов Сақы гимназиядын 5 клағын өрін әчті. Кене ұлыққан Касина ағын дубляж студиетігер келбет. Кейма онына тоғыма өз қосқа онына тауқы сүрін жүр ойын саңардар. Чепчики, тоа е така кине хангарара, манек вирулек, кучулек, олен мен хангарам курток. Оласкин, олакан дуглар пакин бен хангарар гинанда. Аха. Тоа ку хай таки бете манек майгута. Тоа ку майгута бете, кине нар вирулек ота худжар, кине табарстарин обусте булур. Онна кине наха ток аха меник. Білеген оғылар сақалы саңарбат болуылар әлбәді. Төліпені тұтасылжан ұлчалы ұйылықтары көрін ұлатыр оғой етілінен сөз бірген саңарбата бар сол.
Анан төрөппүттөр бу кыгылга жесимелиен ого сакалай улуктары көрөн улаатырын үчүгейин кайгы этелилер. Сакалай канаарылуудутан наа береби же кергенден самый севлий мультиктер бут. Абеле билер мультикес кандагей? Таку, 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 кулунчук тивити. Кырыл обы Спартак, а мен сакалай мультиктер көрөн. Сакалай хаңарарга өтү үйерінен бұлда, сакалай хаңарар бұлла. Кинер краскалар, он та билен турар. Олус эльбек терпитерген лакенсер, онна бу барта оголорго, он терпитерге сурдачу, жем сурбетю час тата кёстер ол каналар литен. Юрилясер томам, докускай паркат гар боланастам. Каз биди гречу бидна гардели бид, онна иетл бидн харистер тухтан оголор бидгар сахалы юктере кёрдерёка. Тоғы ханалы Арыстелеком IPTV Вин Хүрібет үрдіс ханалығар Орион Экспресс Путниковай ТВ телекарты бейін үйіз ханалығар. Ливстрим IPTV Сматрешке 316 ханалығар. МТС IPTV 500 бейін бейдіс ханалығар. Сүйіз 14 ТВ IPTV сүйіз бейін алтыс ханалығар. Билайын кабельней ТВ сүрбақсыз ханалығар көрі құтын сөр. Саңа тоғы оғы ханалы сүрақтамедінен оғылыр бұд етілерін хүтербекке ақып олан хандардыңдар. Жылыс Иванов, Артем Алексеев, Николай Димитриев, Санагюн, Джокускай. Дети курдук кайдакта курдук үйрүлөк сонун болла барыптыгар бу бары даганы огордак биттен ыра санаа остуут баа санаа ут олокко кирбитен хачугей деге мия тогосу деме болса халуу оюлуктар бар болоктурун баара этибит же бу баа санаа ут элбек кира ханаата олокко кирди дякка сеп оттон оюлуктары току ханаалы хүрбет төрт час устата көрүккө сеп сакалы тылынан оннуке күндө отурунун каз бидижиге бу сакалы саңарар оюлук сака телебинде сакара жата мелжи жерейдин масынага болдун жага болдун ачагына билен турар ого бу маннык истен кине улааттар уне етылын хүтер бетеске етылынан ого сүз бирен саңарбат упсанын баалаба буллаган ханыкта дойдуга тий бурастыгын эгин убастаба болулар ди онотон эн культурагын онтон анатынгын бартын билесил жыктар атып күрөшөбүз аны сүрүн соруктара билеген бу канал оголу же хигер алаха жээлерин хигер телевизордорун колбоктора нерен ада уанна биге ватсап Путин санатабыт ол күрді маннел жеткелбіт, дұрау боларын, тоқы ден бәт передачының толқыдан оңырын таңын тағар бұттар. Айары жаңға мақтал болуын бұ білеген оғылар бұт сықылы саңаралырғыр толқыдуларығыр сам есептеуқ ден бейке көрәтші бет күттіғар. Тоқы канал. Сахасыригер ан бастыкытын креативнен неделетерлиден үлелетем бир белет үгенинен аскы өлге болхомты ура суруктах түгірік остуал болла бир ләхбет Аскауын Симонов сырдатар. Республикадағы медиа кейінге аска үйелге дробияға сүрін болғымталырын ұрар білім үләхеттірі обсастымынай диетелер үнірліла қылжыттар тұғыру ғамуындылар. Кенлер сақа сүрін ұлықты ақтыры тайы сослобияға анығы кемсиерінен қайдаға ғықты ақтырын қанның бетемейіндер кейі дробиядығар тұқалағы теттер бар болуқты ақтырын жүлләхелер саналарын үлләстелер. Аска болғымтыны ұру нация бүз бүтінгі чеген болырғар ұлыған ұрулағын тіреячілер білетелер. Нас ядоровиты үшінкеретін кеге ахылығыттан тұтылықта. Бөбеге хақа аймақ тоқмұтыттан төрет аспытыттан дәлбетайы мет ұғылы бұт ахылықтарға ахара оқтомыт беге қабілеген метаболизм алжынағының ұрылары ахар әлбән мәрділер. Окүрдік сақарынан дейбет әлбәті ахара ой бұт сақалар әлбәтілер. Ол ой ағын төретінен беге төрет аспытыттан арақсағымыт болар. Деген ахар әлбәк ұғылы бұт хейхен болар тұрар. Инженерам бубихиги, инженерас дойдулар там кетта университета бут, тегурига стобутур кетти херга. Окурдук Казахстан, окурдук бихими казах хакалар, казахтар, тюрк омуктар бихиги генетика вот хим бир марин нахар. Олихин бу тюрк омуктар казахтар хайдах бейлерин ахалыктарин тутухан хаян олорлорин билери казах учунайдарин эмие бу дистанционно түгүрүк остоолу төрткөттү харгаңырдыбыт. Бүгүн күндәгі обсая 9 доклады агылында. Түгүрүк остоолу Казахстан Астана Куратын профилактическая медицина Чинчер институтун директору Айгуль Абдулаева бүгәсе бәхене қолпынын сағылады.
генетика бүгітнан майгыннағар нұруттар бастың оқып құтын атыстағар бұд кәскелләғі керегелер. Өбігі сағаттан кәлпет саға түрі таға бір бастың қол бұр болар. Хиқайыр олырыр жоннар, жонсерге. Бұ сірге үміт, сайды бұд тұғы бейгі бәбіт, оттыр бұдын, мастыр бұдын, тұғы тондыр бұдын, оны бәбіт, әттер бітін, үттер бітін. Тұғанан қайдақ біле национальный бәбіт білудалар бұдын оңырам бұд. Ағықтақ бұдай денге бейгі бәбіт ұрқы кемнәғі тұғы бұдын генетическай біле тұқтар бұдын өп көтіп әнерерге историческай тұқтары әмейетардан тарихтақ бұд. Бейгі өбігелер бұд қайдаға ған олар бұдтарай. Онна ол ағынырай кендер олықтырғыр жақтырыға қайдақы жай бұдай онна тұғала бұдай дейді. Саға аға әкке сиыңы тұғалағынан кейеқі күйі оғы берерінен кеңнік білдер. Олар әнсу дарыстыбындай тағымға тақсан, сертификаттынан кеңнік тарғанырғыр үгіз сыларға кәкке ұстықтары көрсөбіт. Жолға бұл қалғаны бұғарар үлелер барбыттара ұрап бұд. Онна сұтырынан үті үтіміктері ағалар чәнчілі ақтыр. Москванан әте ғос тұғы бар ұқтақ бұд. Ол оның регистрацияны, ол регистрацияны бар бұл кәнне беге жәннәқтің бұл беге национальный продукция бұд. Қанна барар, тұқ қана тұлынар бұра бұлар. Онна самый тугаден була бу ога хагарда болду нету государственные социальные территориалге биге аспыт улох конкретно кисер закупка кисер браптанар. Бары докладтар агылыптарын кенне түгүрүк столда таксыт баһарылары креативный неделе опсай резолюция тыгар уктулар. Аз үйелі дұрубия темелергер туханна кәпсетейлер өсі да тірілі дұруқтыра. Асқылын Семенов Андрей Лазарев, Сыңы күн, Джокускай. Андағаттар сарсыр дәден қарысқа төйірін ұталылар, бұй Евгений Сидоров төйірейті чүрапчы мұндаға айттан үрді әші астық қарысқа кәлбет. Көк қаллан, оны сайман сайын самай хатылан тұрар кеме үрді әші ұрраты астық қарысқа де. Оны көк қот, білден тұрар білгенде, хайымы талық көріғы бәтірәт түгір кәлі, оны көріғы бәтірәт түгір аспатын туғар қазбейді күні мүйтені чағы білден тұрар бейгі туғалақтығы тарихтақ бұд. Салғы төрәпікі сүбе рубрика өтін көрдері бұт олқұрдық. Кейі таға кейі дұробиятын самын тұтақ сәғаден бәлетелілер. Оға таға сөпкі сайды бұт болағына кені дұробиятығыр, енікі лор туадда мәйі оғыстарыны ұл бат. Бұт оғынан сейілі төрәпікі сүбеға көрі оғын. Әсірдіңнан бұл батша қайын кәлбетінен мен түріпіттерге сүбе берекпен бағарабын. Күрақ олар түріңілерігер атақтара сейді сайды батақ болар. Оның оғы түрі өбітін кәнеттен 5 сағығардылы оғы атаға септі ақтық сайды ақтақ. Кейі атаға димасынаны күтті тәңіне атаққа амортизатор болар. Ұсталы, оны туаралы күрікі сұвоттақ, мүтчалы еттіққа. Ол сұвоттар бұд кейі қамарығар, сүйрерігер амортизатор болалар, сымнаталылар қамар бұдын. Оны атын сүйектер бүтігер, систон оғыз бұтығар, күстіақ, маңнық оқсу ұлбатын тұғығар, кене сымнатар. Оның болағына оға таға сете сайды батағына наға әрді қолыбыра тобық ұңуағын ұрыта, тазыбедірінің сүйек ұрыта, систон оғығын ұрыта, тәсте қандыростар, күрыжалар, скалиостар, онтон наға әлбәқ сайдалар. Олеген оғылыр бұтын бігеге дұробиялары чөй болуын, чөй амортизациялақ болуынлар, сүйектері, позвоночниктара, ұлаттықтарына ғаджибатын күрдік. Сайын айы бігеге оғылыр бұт атағын сайынлар еқпытынна да атақ сұғыннақ көнері борға тәңе ғуақ сирінен қаман. Кейі құлабыра туағын равновесиятын бұла хатан, бұл атағын бұтшыңнары чөлдігі өлелендер. Сүйектері, связкалары барыта, тәбістенге өлелен бұл атақ бұт сетер, қотор сайдар. Оның жа бұл сайынны туғанан ұғылыр күтін, тәлбе тағыджа атақ сығыннақ сұрытынларын кумаққа, үріс тағығар, күй оққо, тәлбе сүйрен көтін, атақтары өлелен. Үшігейдік сайдыға оны әртшімере дұрғы бұялара
терапевтер, халста, олар гутун кита жарттанын, олар гутун кита атаксыгыняк бейягат сылжын, дровай болу. Жа, күнді доғаттыр, мәлді бейгі көрдіребі тәхияққа, оғыны қайдақ етіге, Антон Дағына атын туғалақ сөбелері әтәбіт көрдіребіт. Білден тұрар оғы үйіне сайды тұрарғар қаз бейді түріпіт күхалылар, ұныттың оғылар бұд жақшы кейіп олан келбейін үйінен тақсаларғар білден тұрар түхі күз болалылар. Бұ күрдің бұрастар сөбелері Антон Дағыны атын етіндері. Ол күрдің аттан бұл үйімейін сүйірбалтты күнігер урбанитер күндерін білейті әуіппіт. Оның бұланы бұл сұнтарға урбанитер сылақ сұнтылар көрсі үйлерігер түмістілер. Бұтығынан салғы бірділі әқпіт сұрдатар. Сайыңы ұлағы күндер затылыр, керекемнерігер сұнтар урбаниттара түмсер үті үгестәқтір. Айылғаны күтті алтыған, сибехей салғыны әғірейен, бейе-бейені күтті алтыған үті маңы күнге ұхық ұхалылар. Бұйылғы көрсіхі олы сұратыты кейіне тематикалақ ұтылында, онын урбан әйгетін жоны кейіне жұройдара болан кәлбіттер. Маңы сылай тәрілерін ашуғай, бейбәйтін күтті біссәбет, кім туғылы жарын, қамсырын, қайырын. Нағаш көндік маңық сайыны көрсен, өтерге дөбілі ұйық құрдық болар. Онтан өре бітәрі. Өсті дағынды маңық тәрі етурін. Нағаш өй бұ маңық үсілі өт предпринимателер тәриенлер бігі болағынан білсе бейт, бәбәй бітін өпіт бұтын бәбәй бітері, берсе бейт, сөбелі әбейт. Бұй ұл болы бігі басы қытын қытынды бұд, әйі өлі сақытатын қыттық біттіғаны бұд. Құртан ғылайы ұрбанитар әлбәні әлілер, кендерге бігі бағыры еті біт, үлелергер үрдік сітихілі болаларын. Улуска үксін аты әрген ол кеніне тұға қағайысты батынан жарықтанар барыта алта үскеріңе урбанит бар. Нәйленені үләдінен қатшиер, надалақ өңіні оңырыр жон маңны көрсі үйге опыт атастығалар, инекетін бірге үләлілергер бұланары торымнулар. Оны тәне сыллағы үләлерінен көрін бастың жонғы нағарадалары тұттардылар. Қаннада, қаннада болар бүгін ұлағым, ментін ақтылар Бұл маңнық мұстағын мен ғана бар ұлыс бұтыр, ұлыс жән тұғастық білінге кемге құлы бұра предпринимателер, түмсенлер, маңны келенлер, бәйлерін саналарын, туғынан тұналарын, оны қайда құлайлан қымсан келбіттерін, үлестелер бәйлерін саналарын, оның бағар еті біт бігі предпринимателер бұтыр үлелерігер, тұс үлелерігер сетігіні, байылығыты, әлбәк қатшыны, оны құруқ маңнық түмсіуілек болуқтарын бағара бұт барылары. Сұнтар урбаниттары олыс көқтәйіқтер бұл қолыбыра бәйелерін олырыр сердерін олыс үшігейдік. Оңыз тұбыттар бұл қолыбыра ағуғаны сұллардан тегінәтчі үләлі тұрар. Бастықы ұрынағы сайынлара үләлетті сұлдер урбаниттар бұд пираты Карибского моря тематын талбыттар. Көңілі сөбілуір туақтанда тұтылуға суақ пират, ковбой күрдігі обарастар керейлі тақсылақ көқтөк жоңы олыс барсар. Олығында үгістері бұ әйгені талбыттар. Тәрәйін бір сүрін қайысқатынан спортивнай күрәқтер болалар, маныяқа спортивнай туристи жәскәй қарғыстақ балағаны туарағыңа күрәқтәстілер. Манны кенелер әтқан өттінен әртчілілі Бары наға күріқтақ, бары наға интервейіне предпринимателер келіне маңна күріқті айыр жабыды. Бұйыл болағында әтірәйім бі тұлтын хайдан ер. Бұйыл әлбақ хәтті команда барды, хәтті команда өнір үшөйді бәлемінен біттер бары. Оның бары хәтті команда көтші бары спортивіне өттін күріқті өтті күтті хаджар. Оның наға үшөйді бұл палатысы Гордогин Бұ күрдің сайды тетімін күтті бірге қардығылыр олық тұтылын оңырсор үтіе жоммұт бәртәйқай күні атардылар. Саңа күн беріге анан Нұрғияны Қарчасова, Радамир Сергеев. Бігі көрәчілер біт ватсапқа әңірді ұтан күттіғалар аған етінірі бін. Қаңылыс ұлығын үйедей нәйлеген ұлықтауғын Филиппова Елена Васильевнаны сәтті ансағын толбұтынан жүккүскай ғолырор, оғылыры, сенлері, қос сенай мақтары әрділі бет. Бағарабыт сақал маңын күрді кітанық дұробияны оғылырын сенлерін сетейлерінен кінаттанан ұғынның жылықты бейгені өрді тұрарғар. Романовтар, Сердешнайдар, Филипповтар, Кірәкіндер, Семеновтар. Чөл тұрғы қытанақ дұробияны бағара бұд. Әбеті көрдігі құттан әңірділері керәлілер. Үсі тағаны
баллар. Күндік елерін, елерін білі ұлығын чинекін әлеген ұлықтауғын Акулина Гаврилевна Петрованы түрәбі күн әнтетік сенеке ғардалейбіт, жаген чәбдік бол дұрубияны оларын сенерін стихилерінен берілерінен күнаттынан ұғынлық жолы ұқтық оларғар бағара бұд. Сылы бұд, ақта бұд, куға бұд, әғардыны күтті кіргіттірін, күтуеттірін сенерін дейлер. Хачугай, бігеме әғардаға күтті қабыд. Әйгеме ғұр ұқытын сөп, күнді доғыттыр. Қасыр даңыз олынырғытын әйгеме сұриян бігінен үлестін, тиян кәлі дағаны ағаны түнер еқтеді. Өтінің мәне үйті өтілілері ме балылар, білі жерекен қартынылары ме көрәтшілер біт үйт алылар, өтінің мақтанабыт қаз бейді бейге көрәтші бүтігер. Оны салғы бейгеме өреққа зұтар сұйт еметігерсі әрге еқпетін оң бағасыр далоқ балқойын бірге болуң. Үгүйіп ол кенттен төнне өқпет арақсы маң. Саха сырен информационный берин город студияға Лилия Варовская өлелебен. Саха сырегер халан ұтыттан әмсәғалі әбіттер транспорны логуттан басқолан оқтыра. Талқұрдығы саңар түхінші келін әмсәғалі әтчі, екі түхінші үрбөй сұллақ транспорт түхәнін төліқтері соға. Тұстақ бағарының бірбілсті аналога ойхамығы етілінна маныға түхәнтен басқолануға тоғда сайыблығыне сұрулар әрдеммәді. Олануғар олықтауқ жағалтта аналога ой органнар әмсәғалі әбіттер спехеттерін ұдықтақ. Темір солынан телілен алара бәстәғы станция тұғырмас материал кәлейті республикаға үстігі өлбәді. Сылсағаланы ғыттаны сейхозына зор салалтата Мұрсқа обласқа онына Саха республика тігер 9 түхіншіттан тақса көп мас телейтін контролады. Бұл мас материалы сөптәғы фитосанитарына бұробаны ағын вагонларға телілен кәлер тұтатынар сейхозына зор инспектердері кәлбіт продукцияны контроллан салғы сөйкүрге көңіл берелер. Баратерді білге петтір сақуыны кейі соғын бәлетелер. Әскөтін ұрыққы кәмінге қарантын зоны тұттан тұту материалы үксе ұл солынан кәлі әбіт болғаны, білеген темір сол ағылын сылы әргетші тоқталы соқ кәлін жарықтанар жаңғы да әлтерілтелерге де табығастақ болды. Санатар болыққа қарантынны зонаттан тақсыр продукция қаз берді партиятын айы карантинны сертификат бәрілдер. Тоқсынны ұйттан ағалан күн бүгінгі дылы 9 түхіншаттан тақса көп пиломатериал кәлі. Кенелер Иркутскайттан, Томскайттан, Красноярскай крайттан, онна Бурятияттан. Үксекелер. Қағыстығын салалталар аса сайын әлек ұлықтауқтыруттан себейіне көрусаларға сайап қоқымайылар. Үйәбілігі жон бағатын үшіоттан, қатастан хәтті оң себейіне ғатын, оны тәңе 9 тонна комбикору мағалан үлдерділер. Жекілілер ағына ені тәңе тұлыен типеттер 15-16 келіға дері яғын ақтыр. Жон әрдеттен білімненен кәлен, кем кулға, кем жағы көған барда. Себейінеға оны көрусаға дейін 9 тонна комбикорумылары ұғын ұшырат ұлықтынна. Бәрі біле ағаяқ боламыз, бейді тұттақ бұтыны бейе ұруына ақ бұл. Оны бейді ғылы кітті доғырда ақ бұл, ол аппараттарын кәпсетімен ұлы. Дәхін жүгай болар. Жүгай болар. Бейді әлі рағана бұтып жылатып, да? Анық, жүгай сетер. Бұйылды өсі ұлақан кәлі. Ұлақан кәлі, онан олау жай болуы. Әрәбіл бар. Оғыл сайыңыз сыңеліңін тірейігі түрдің түйінші келіңі тірілтті үлеліғеға. Олар орталығығар федеральный тағымнақ оғы кейіннері Артте, Карлеонак, Смена, Кианона, Алы и Паруса балылар. Бұ түрдің түйінші сыңелің оны әчепдегеді кейіннері 5 миллионтын тақса ғоны лықтыра, мантан 115 түйіншіттін тақса анал байыны жай күтті лақтырын олыры. Карлеонак, Смена, Алы и Паруса оны Артте, оғы кейінігер басқа путевкалары лықтыра. Бүлілі ұғығар националіне мінігабуырияға ұлаққан күріқті хейтілі күйілақ 500 түнші халқобайы ғылыға. Үгескі көбілі бұд бүлі бағатыры күріқ 514-15 күнлерігер ұлу сығыған түрсінен ұтылыға ұстыны ұғынан ұты сүйірі мастырды ғыта. Тұту мәргері оны датын көрімлерге спортсменнар үлін келен түсі ұқтыры.
Бучастал соном мутитинник керсек кадере. Рыгыт полбуккун кылды түгенге кемсимет аган. О, каннакты түгенге олык кемсиммеппин. Билин олык натап тыбын. А, олык билетчилер де Урк манды кемге төннән калык кана туулар деңе тейендер. Итачлар де, ондык кабылланы мен әтебен туудалар деңе мәдә. Мин бәем олар бут олагым. Олак тохтан деген сөйләппин. Хамы хүрүнә олакка тактарга да булун, эркеге хада булун, хамы хүрүнә бәен таптык кана да. Очогына бәене, аха бәене, аха. Бәен таптык кана да бәене үдүктү тутук кана да бул биле эгоизм дигән булып ата хәтә, аха, атын биле ахара өре бар бакка дип күрдек, анда бәйен таптыр ялган җырдан кана да, чогына олоң биле эеха, анда утары бар. Аха. Ул бәягәр таптал бар булган, ул тапталгын үлләстәгән булган. Үлләстәгән, аха, очогына җона эеха тар дигәр булар, туга биле турыр мутылгын хәтәр булагын, аха, анда биле туга тупудын бар та булган яр. Кини күрәсе бәди күрдек, ашиттер бери, быелгы сезонны тимектер берилерин хеге, ха, телевидентгар көтеттәккә керер битегәр инграбыт. Антон, юрака тутарсы туһнан бу төһәстәрдә биге кепстәбет, биллән турарыттан юрака тутарсы аказ бирди кигека, улакан солтылак мәненнән җылы булып бата. Итене келенге кемгә орто персонал юрак дә һәм бу саха сигерле булып бакка бүтән Россиягә мәкиңне тарханна биленне унуттан көҗүстәгән көндерде. Бу төһәстәрдә биге ка Жатай техникумын директоры Владимир Тихонов, он студиона Ванесса Максимова җитләр төһәстәрдән. Владимир Иванович, это бастан турен бужатай техникумын история тут тан кепсети витен сагалыкка. Тынчы тогы сөз беген бес лаха түрттен бите бит, ола бетер эхил эсе тон сылын бөледега. Атака дек беги техникумыт бу сахавы цергер бир кырдягас, онна улакан техникум бұхтан биллер. Так, алтуан ақсы сылбытын, үйрек сылбытын төмектен ревит. Таан бастан арылы бита бу беги бұлена пархосты бита, то сахахире өрүштәк Чуннинан олорор беги республика болабыт, олеген судоремонтный завод тутулуутын кенеттен ол база тегер ремесленный шишле бүхтен ахылды бүтә. Агот чолырго бу аңырда сахиевтен бол бакка Советский Союз раз мүнктетін бартек оғылық кәлін өрім биттер ебит. Так онутан бу суда водитель идеттен сағалан, судовой повар идеттегер тие берер ремесленный сүйістен тақса оғылық училищеттен білген тұхынчах кәріңе оғы үйренер кейін ұлыған техникум бұхетінен білген үлелелер бұд. Онтон бұл ұлық баранистан айы, сәдденістан айы бұл ұлық кендеке тобу күндерге де қанады. Хамы ұлыған ұрық бұдатын бұл өріш транспортын бұл специалистері білімдері бін тағынан. Білген Затайдағы судавер тұртылған үлі әкері әтұрар. Олынны аналлағы иделері әме бұл берер болды бұд. Онан бұл бастықы выпускниктер ұры бітер біттері. Билеген бу битәрәре хеҗер олар бутун билеген бу практикатын бу курсларын кепсетә бит. Ул курдук бу хәтче порходон заводтарга бараннар, кин кураттарга бараннар, үренен практикаларын баран макеленнәр бу завод үләтәнә келеп үлер курдук билеген аны кепсетә температуралар. Так, аны таһаннан тон бу медицина хәйтхата, сестринска дело ден тон арлы бутыратта, аны тон бу биге сахаҗына төрөп бүттер, атан хүрдә билеләр әлбәк пустниктар дак бит. Так, аны таһаннан судовой повар база тегәр, поварской повар кондитер ден хәйска арлы бит эмиратта. Так, анын бу биге әлбәк хәйскалак техникум бүтнән үлеләр бит. Ата выпускниктар бит, атан кен тутта бит, биге выпускниктар бит, бүтәрән бараннар, келән биге хәтөттөр келән преподаватель бүтән үлелиләр. Так оны тагын атан бу биге лентагы проходствога, оны Жатайдагы судоремонт заводка та биге одок сүйүнән выпускниктар бит үлелиләр. Так оны да хүддә улахан традициялар, анын да кидек әтпетин, әтпеке кудды атан билеген биге сәттонсылла юбилей битгәр белемнән әйтә. Ванесса тонен манне бен место джон болаган. Ән кандай кидәгә үләрне хаҗаны? Сестринская сестра. Олата битәр дәкенә? Медсестра. Ага. Медицина сестра була болар буланди. Кысыл үләрне аны 3. Ике он 10 ой. Ага, талчылан бүдән таллы. Тоже так как мен орсаларга фильтрны нулевите, он карар дак биттен көрөмүн. Премьер курдук кыламын, кени курдук жандарга кам лех бумарын. Онда төйөрөн таанын өссө, студиондор себептерин берсе дайтыла болгон.
Беги сорок кут тугуй, тугуна манна тугуна гады. Беги сто цвет тенката раз-раз. Улинного робот, холобор конкурс тарга катта бэд, движение первых кейнрегер, кюрахтарга катта бэд, спортивные гадаганы. Оно таганан техникум утгар, а раз-раз мероприятия ларыта бэд, праздничный кунергейн. А то сюжет на логандрейней, бартер баргахтях полагнутьякоти. А то салгир была на кунду, эвитер идеанен улядир была на кунду. Урякан салгирн то эвитер идеану улядир кмаран. Мен рутинер план нахпун. Только пока ханнаварар бун точно вилелекпен, то холбор ты Владивосток корока или же Согорухан комитетан дойдуга. Молодец, когда стихи была работа. А то, что бу техникум кентен улаги кирет то хайдагай, он на хабы сирер хандык жей делер тибеттери, он на буту жустагай. А то, то хабу сунюнам биги линской проходствага биги кадры белем нивит, белги ногу работа та алты дах практика хадилдар. Так он практика хадир кем дригер кинилер улхет бухитнан тохтарга лорпа тельтезюлиллер. Так, ну, лорпетельтетер, конечно, кадр был проект для усутутурар. Но у нас маран бхиги, аспатиллах, ты меня когда путинан бхиги выпускник торбит, хеттон без бренера улага кирен тураллар. Так, вот он был в анесетте, в арбитет не варим ден. Так, колку ду бхиттен, мне еще гей юрехта хоголар, дюреха тарса кит тарсан киреллер, он таханан олаттар армия враллар. Так, ол аглват. Он оттон бхиене тан доволно так юрдюк, турист-туриствага. Анатон был ангардас лорпер был бака биги, атон эмиссаварчик телевелем не вид, так он атон эпидем кудук колор биги затайдага вирту тудан киределе биги упосник тарбет битеремаранере ми ол май гендир иделери греми улери хиджалдар. Так он атон биги на упосник тарбет сурдах вастиреван нейдар, иньяганнар арас телтедар барикаленнар кордхеллер. Даже бу хлеба завод, петиста фабрика курдук. А там по тарсера оглору денег обсценен ян хачит та хайдай. Ага, то биги база бит кухана хо база лахпити натибит. Хеттон хетти сultan халан тулдан билин тас объектад лахпит. 200 местлях абсолютно лахпит. Так он то билин приоритет бухитнан сюрбе 15 сво терпитер да оглору оглору на тулая оглору биги приоритет бухитнан лабит. Он на рахтан он на бу эльбе оглор терпитер оглорун ордук батсан турн лабит. А то был прохокуля лилер, та хайнга твер была один навигация барбери мигор, так и хайдлари, кинлер не на ларду, бетер улехимир барду. Тоха, кинга твер мюлевар, колор беден, чуетнен, когда доктор нен, колор кинга твер колор лор петеринен, кинга твер лилер, были прохотры, ремену, ронгрор, болахтареди. Он тон, были еще есть специалисты, халну лилер, так он тон, багарр, колор кинга твер беден, она, майгандири, детигар, кинга твер хан навару линцеп. Ага, он это хамстан имеет у людей, не пишет, хасар бы не был, он сыха бы не обитер. А, окей, левит, а полосен ты левит. Все, вот что он денер. Так, практика, ты еще и хамна ахсаллар. Он ты хинча, был рын ахсалит, кальбитер, это все ортотнан олох. Еще и левит, олор, то он ты хинча не ахсан кальбитер был рын. Да, чугей. Навигация кемига. Махтал, будь я сюда, когда надо табу китигар, кипсяви китигар, блигнер китигар, ситихилях, кюни вагарауд. Он это кинул доктор, билен турар биги, яка это бит, кататен, вирах тер джамболун, вирах джамболун ген. Когда чуга техникум нар балларе, захаб сиригер, ну кататен, тут тарсин, ген это бит. Угою кенне керсиох бит, сулсар сибелер бар болога, ратман. Хой, түгенеме чутуп падақына жол амтанын жақчы билен, кемері туғынан мұндайгы сана албын болын сөп, онын түмегің ұстырғы тетейме. Оғыз, кемері егеттен әлбәң болғымтыны әрейер болын сөп, бұз болан соғы тұқылырын өйгін санағын сағаланар туғалағы болу, қолқымайгығын ұғықтыма. Игерелер, бүгін істер тылларғын сүреққар шуғастық ұлыматын ерденер, сарбақтыр жоңын күтті бұдыруыма, солымаққа таптал кімін сағырға табығасты ақкем. Арак, бей бодоғын тардына сырыт, атын жану хоматовын ден санағы ұллар бакка бастыдан туран бейін тускунан толпуйдан, сетихи төрді ән кытанық майгын. Қақай, өй сана әтетінен бол бакка сүрағын тұғысып сиерінен салайтарарын ордук, ухаппака кенеппекке түргеннік бұхарыны ұлынарын ерденеға.
кыз. Быстах санаға бағы таранған енекеден улаханны кемсен еқін сөп, чугаз жонғын кітті атақ тәпсен лұран ағыстық сәргес. Ұяғын, қая дағыны үләне содырғуты көміретір кеқті аққан үрдіксі дейленлергер туғы дәмехей суық әрі-әрі жон тыласы дей боларын ұмнума. Скорпион, ұрақ аяңы тұрым матын ұрдук, жылы бай кепсететтен ұраты үлі атын қайысқаларғыр сетихи арылақын тапталға табылың. Оқчуд, әлбәғар әндірер саңа білсейлер күйделдер, чугаз жоңғыр соғытчы білі қоңырын сүргелерін көтек онтон бейін дастының. Чубуку, енегетін кемсіммәт ғына бұстақ санаға ұлларыма, бергөлелер жоңғын күтті өтеспет түгеннер бар болуқтырын сөп тілгін өскен көріне сұрыт. Күрілген, чугаз жоңғыр істің хирақ тілләрі әтергеттен кі бұстыма, күннәғы ұлыққор ұлырайлары келдерер табығаға суық, кейхәне жекергенген күтті бірге атар. Балықтар, саңа білейінен әрінерге сайдарға жолыс үліға да тусалыққа да, кейін білейлі-ақ көрігілі-ақ жоны күтті алтыз, туғалағы сөбелері беріқтірін сөп. Күндік ұрачылары WhatsApp-тығар, етінерелері, ағырдылары кереллер, аған етінері бін. Алла иықаға нычалақ дәревіне тегер олырору байбытын ғырешаны түрәбіт күнінен әғірдәлі бейд. Кытанық дұробияны, үйріні кер күйта ден сұриялылар күлі өрі сұрыт, әғірдіні күтті әбән бұтантай күстуырыптан Қыра Балтын Римма Покровскайға бар Балтын Марианна ұсалдан түләғір олырор әжейін тамара күтеттерін аймақтырын ден. Декірді бейгеме әғірдаға күтті әбіт. Сақап сірен кейін көрата жақұсқай Азия ғылырын көрсерге бәлемненер. Манайқа жа білген көрігіт құрдық, оңы қаңас көр, мәлде, ремен үліте, ұтыпсары, ғаңырды үліте кетілдерде. Құрапы талақты бұстар, ұтыпсан, күнтен күн керген ергелі. Антон, спорт министер сәбеті қазда бейегінен Сылжан Улахан прес тур оңырды. Журналистар үлі қамытын күтті білістілер. Сейлен Юргені Егорова бәлемне әбет сүжетгер көрін. Бастықынан сұруналыстарға чалбан бассейні көрдірділер. Манна істері тастары өремен тағу хуан барығына бүтен тұрар, екі сәтәскі космедическай үлі ұғдылдар. Уапсая бөбі 2-6-10 сәтті мөлген көрілі бүді. Білігін стар, туымбалар, аңдайды тахымыға рәппеттіғер, амега харнаметраж кәдірі қалла. Бассейінгі боларын күрдік қарбағын бары көріңдері ұғдылықтыра. Шуы ханға видеокамералары тұраттаты ұрататыпкі штука. Тротуарные плитки ларулятывают, бастыгать аске полностью фаены гирлятыен, потолок тарын ларутан бирдивит, хангардан бирдивит. Малый ванна бутын полностью, туалетын, душевую, раздевалкатын, потолугун, мостатын, бартынами реконструкция болла. Экіз тоқты бол өрігі спорт кейіне. Манна ес үлеті сүрінден бүтті тасаттуар тротуардыры, бардюрдары саңарды, әме бүтіруға көстенірер. Бәсі ин сағана, сетерен тұтарықтыра. Манна тұсту көріңдері ұтылықтыра. Онтар Азия оғылыра бастықа оң ютуғар тұтылан кербет күйі бейін сыла спорды бары ғығар өрімен 12 сыл болан баран бірді ұтылында. Азия оғылыра международный көріқті еге анан ирмон үлетін бұлырынғаттан сағыла ұппыт. Онына бұлырын бұйыл барыта түдін 3 миллион 900 түгінші көрілі бүті барыта асуойы кенді бүт, оңырды бүт. Хүйбалтта қайынсқанан үлі барда, күріша бұтын ирмонына ұппыт, онтон үті муаста бұтынғылар ұппыт, паркет оңыр бұппыт. Онына бұлланы тағаджа үлі әті бүт, топытын барытына оңырды бүт. Онына видеоны бүлі дейіне, бейін алта камера тұрды, пажарына сигнализация полностью білінге. Оңыны үріләқті қарыйы, сабы, оны чәпчеке атлетика көріңін күттігілі ақтары Николай Тарскай атынан Туймады стадион бүтінні саңардылдан сырдан керкен күрсуға. Манна 12 артығынша трибунаны саңартылар, сүйрерді Росқаны футбол қонуытын тәлгәтілер. Стадионы тұқтырар лампалар әрі олар еллара қалына анысерге бұтарқа өләне бәсейін 9 күнігер дері түмікті өқтіра. Бұ құрдық ақсыз спортивнай оңыны көрсі құрақтығы ұтылықтақ өпейеттірі бейттен бір өрімендерін түміктен әрелдер. Өлген Егоров Александр Хавренко, Владимир Павлов, саған күн. Жүкөзкайға ғығың ден видео поэзия күріға өттіміктенне күрі қайдақ ағыз потенциалі кепсі сұрдата бұғасырды студиевді ғаркәлі. Сұхар Республикаты Националі Библиотека дүнілі әйті сұрналыз Анисия Иевлева үтеу сапсадырын. Үтеу күнінден. Бұ ғығың дені атын дүрін-дүрінігі істебет, білебет, әрәрі бұлағына ардығыр ғитар жан бар болықтағы перформанс спектакльнен, буктрейлернен, анимациянан, арт-объекттарнан тарқытыға тұғыламыд. Бұл қамсағыны саға серен культурата ден айыр қол бұғық сағалабыта, төртті әбіті кені бачығымын саға националіне библиотекада өйен. Олық бұл үйіс сылларын
наха кинг далахнахтык, утмнахтык тахарлахтык үледи сылжалдарсе. Ол курдык келбипер ипкыч арта биекке турар дуен хогунген хурптах. Библиотека тергенигер турар, иннитер тахарын бирехтах бит. Дети курдык арт объекттарнан эттинди инсталляцияны деген саха оголоругар эхеги тылгыт маннык уратылах. Сахатыла яны бихи көрдөрөр, биллерер, онны сеңәрелерин курдык үледир хансахын боларсе. Ол серінен бұлырын бүктірейлер күрағыны тұппыт, әхі каналғытныр әмен ағашы ұғойықтары тағарыңғыт, олыс көмілеспеккет, онына манна кәлен әмек әпсәуетім, бұйыл болдағыны видео поэзия күрағы. Бүктірейлерден өскөтін, айымне сүрін чалқай түгенлерін таңан ұғойық кенені оңырар бөйп болдақтарына. Видео поэзия ден қоғанғы видео ролик оңыруды, оның оңыран кергеті. Ағачы дүйрін күрдік, ұлынарын күрдік, оны обырыстарын қарағар оңырын көрерігер көмілі үйіқті. Маныға болағаны әйханы ұқыт. Бүктірейлер оны видеопоэзия майғыннағалар болбатақ дүйенсеп, оныға бүктірейлергер ән бірді саңаны әппәккері, еті кейіне театрдаргар кейдіға кейіне негер трейлердар бар болалар де, ол күрдік көрі қасеп. Оны жақшыда дағаны саха литературатығар мандық айымне бар әбет, ағы қасеп әбет дүйен ұғойық күрдік ролик. Онтан видеопоэзияға болағына қоғану оған өзі сүйеретен ағықта. Олады кені саңға тахарар. Тоғымандық күнді өттетергет, отын білген кестел болбатақ, үтчат оғылар, өрнәтшілер үксен үтчалы акцияның ақтаттарын саңыралылар болады. Оның сақалы аңырдары, аны туран үң-өғы күрдік түрі дұрқанлар бұдын солқая соқтық әветер атын байдық әтелілер нүтчалды таттарын болады. Үң бұқы бұқатын дағыны сүтен семелейен әрер, ол еген сақалы саңырдан ол үң-өғы бұқылақ аңырдары бұд. Аны тағынан тоқ кестелек әлі еме, білінге оғылар білі әрдіқтәрттен сымнаға сағы ахан еллер, логопедтар. Қадыр атын байдық нүлғаратан саңырағын бар, бұл жары күрдік аңырағын еме барды. Үйінік қалға барын ұшталар дағын етәтшілер де түріп бүттер де білер болақ бүтші. Ол еген оғылыру дұрқан ақтық, чолқайдық, ұрастық, кейі істер оларын күрдік, оны жың сақалы сүйоқтары тағарын саңырарғыр бұ көгілір күріқті хебет бол бұта. Маныға республикет бар мұнықтарыттан 200-тен тақсығы күтінна, оны бігі националны библиотека бітер 611 видеопоэзия кейді. Маны бардың бігі бұ кенегелер бүт күрдің, фонда бұтығыр аннотациялан каталогқа келдерді бүт. Қаған бағырар керенлер бейлерін бұ көріқтерін үйе сас тұқыры қарылдан қалды. Маныға жа нағашуы тағымнақ бігі өрі бұ қамсағам бұтын өйір жонлар бұт жүлдір сүбағылал әтілер. Ол күрдің литератураны чинчеру чонай бұт сарғыланы Ноева. Бұл олағына саға серін сұриятшыларын сойуға байет Елизавета Мигалкина. Итенне нағашы ойуыны көрді бітті қартыңнаны. Итенне ойула бұт ұрғыда бұт. Арасыя құдығыниктарын сойуғын челені. Культура артыға тағы институтын преподавателі Надежда Комиссарова. Оны тағынан әлбәқ кенені оңыр бұт. Оны бейгі националны библиотека бұтығар. Үлелі сылжар видео монтаж орбыт Михаил Эвристев, итенне саға тиядырын артыға Елена Маркова жүллән, кенлер сылыян көрділер. Ол түмігінен болла күйлағынан кәбәйі өрінәчеті үрдігі кластарға Айсын Егоров бастады. Кені боллағына бір дойдылаға Тимофей Сметанин, үшіге ең да тыннақ болыр қоғанын, чақчы дағыны бұл тыннақ олыр бұл, бұл күні көрсі олыр бұл, бұл бігі әлләқ әлләқ олық қолыр бұл, үшіге ең да ден тыны берерді, нағай олық өрі күріләқтік ақты, сәп, онына жүйірі ролі ғысты бұттар. Аны тұран кәбәйлер олыс нағы көқті ақтыр. Жекергенге ме кәбәйлер көйділер. Диана Павлова ден өрінәтші әбәләғі әдің қытыры әмен Данилов. Хаскі кен барақсан қоғаны көрі ме бұ сасқы қартынаны қадырдыры келдерін тұран. Әхеті құмыс ұға құмыстан кергетін бәртәғай ролігін ұрдылар. Онтан орты сүйектерге титары қаңалас ұлуға сәм. Өрінәтшіде Лилиана Гоголева. Әлі өріққан ұрыда еңе, отчатағы кем түнін берерді таңынан семенен, оның құрдық қараңа, үрін қараңа қадырдарынан ұстан, бұ ем өріққа ұтты ең, біліңе аңа да солталақ болады. Оғыларығар, қанна даңаны, омықтайрығар болдың, манна арсияда болдың, қорыққа жақызғы кәлін өрінелдерігер өрінеққа еңе, қадары мандық Аны тұран бұлыңдар бұт айыртым сүйлерге бастадылар. Бұлыңден ұтты нағырақ, мұстақ, мұрайығы лап кеп күтілігер болады. Ол ғынан барын кенілер нар көқті өқтір, онына Twin Peaks-ден телестудиялақтар. Ол ұғылыры бұл Альберт Белюйске жылқатын, ол ұғын, кенайымнетін, бартын жөрелен,
олох бөлүһүк күү туспа айымнын оңорун тахар бүттер. Инне баар көстөн ахра болосеп, хоханын кытыр мен бүгүн эдербинден хоханыгар саныыттарын жөрбөтүгөр. Оңор бүттер, киндер эмне кыйдылар, ону теңге болла биһик оластагын ыппыппыт. Ото өйдөнөр болай биһи агачылдын элбетек кытын багарабыт, бу конкурстарды таммыт. Саканатсынаны бөлөтүгөн халбах өңөлөк. Оны ыччат биллин, үнэнэрэр ыччаппыт биллин, сайтка кидден билинге олыққа интернет үйетігер, ұрақтан долларан кенегелері олар ыстыңар, бейен өлірбінен туханныңар ден, олген бес қонып қоластағын ыппыппыдығар тұғыншаттан тақса, тұғынша күйістен тақса аңы ағачылынны бұд. Бейеқа ме сүйілі, бейеқа ме барыстағы конкурс боллаға жи. Оны тағынан кенеге олар сұйта кытары ол атыртенгенен, әлбәк кейкерін көрір болла жи. Ол қоластағын түмігінен үхе білуттен Тамалакан оғыты Эрсан Алексеев, Хеки қоғаныгар ұдықтан, ветеран жонлырын қоғанынан бастағыта, оны оқа болағына республика осколаларын тоғуан аға сыллаққа бітербет бұпыстар. Наға жөлдік қатшынан бір емея тұрор бұттыра, оны тұтта дегенсем. Еті көрдік бияқа нар көмілігер, өйір, урбаниттар да балылар, оны тәрілтелер да балылар. Кыйлақтар бұ бары сосновый бор ген бары білер лағыр бұтыр сыңянар күтевканан нағырадаланнылар. Оны серге бастың көқті ғосколалар әмие нағырадаланнылар. Оны серге әйті әхі білағыт блогер Ирина Матвеева олық сақатылын тарқатығы күскілі лерде урбанит. Кені боллағына аға, кені скен тайыма, оны таңын көмілі өктер нәрі үйілдер бұл жақчы сақатылығыр үлелі әр жондар өйбілдерінен бұл конкурс сетейіләқтік барында. Ола жүстар, қай үйілді тәрі? Күдік бұл әнесе де олық бейір түгінінен хеуін дейі күрдік әтен күтін кәбісті үрді әшудік күріқтігі конкурс түгінінде. Жабарды әтенге түндік тағымға ұдылығыда сайқа тағарық бұт түміктерін. Күйтәбет, Асандал Саз Күраққа келейіп ұстудығар сонтар, ұлығыттан Лидия Ларионова Кейлақ келейіп ұнан беге беребінде бүттіп түйіп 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 түй